कुमारी धीमहि तन्नो दुर्गे प्रचोदयात् हिरण्यवर्णां मरिणीं सुवर्णरजस्रजां चन्द्रां किरण्मयीं लक्ष्मीं जानवेदो महावः तां महावगजानवेदो मे मनमगामिनीं यस्यां हिरण्यं विन्देयं कामश्वं पुरुषानकम् अश्वपूर्वानतमद्या अश्विनादप्रबोधिनीं प्रियं देवी पक्वगे श्रीं मा देवी सुषदां कांसोस्मितां हिरण्यप्राकाराम् अद्रां ज्वलन्तीं दृप्तां पद्मे स्थितां पद्मवर्णां त्वामिव वक्वगे श्रियं चन्द्रां प्रभासां मनसा ज्वलन्ते प्रियं लोके देवदट्टामुदारां तां पद्मिनीमीं जननमगं प्रपद्ये लक्ष्मीर्मेण स्थिता त्वां वृणीम् आदित्यवर्णेन वसोति जातो वनस्पतितो वृक्षोदविल्पः तस्य बलानि तपसानुदन्तु माया तरागाश्च भाग्या लक्ष्मीः उभयधुमान् देवतकः कीर्तिश्च मणिनाथः प्रारुद्भूतोऽस्मिरान् रेऽस्मिन् केत्यवृद्धिं ददातु मे शुक्लिवासामलां ज्येष्ठा लक्ष्मीर्नासिकाम्यहम् अबोधिवसवद्गृह्य सर्वान्निन्नुत मे गृगात् गन्धद्वारां दुरादर्शां नित्यपुट्टां गरीषणीं ईश्वरेकं सर्वभूतानां त्वामिव वक्महे श्रियं मनसः कामभागोतिं वाचः सत्यपशीपके पशूनां रूपमन्यस्य मगे श्रेष्ठयतां सः कर्दमेन प्रजाभूता महि सम्भवकर्दमा श्रियं वाचकमे कुले मातरं पद्ममालिनीम् आपसृजन्तु स्निग्धानि चक्लेरवसमे गृहे निजदेवीं मादरकृष्यं वाचकमे कुले आद्रां पुष्करणीं पुट्टीं पिङ्गलां पद्ममालिनीं चन्द्रां हिरण्मयी लक्ष्मीं जातवेदो महावः आद्रां यक्करणीं यट्टिं हेममालिनीं सूर्यां हिरण्मयी लक्ष्मीं जातवेदो महावः तां महावगजानवेदो लक्ष्मीमनमगामिनीं यस्यां हिरण्यं प्रबोधं गावोदा स्योष्मान् विन्देयं पुरुषानकं पद्मप्रिये पद्मिनि पद्महस्ते पद्मालके पद्मदलागदाक्षी विष्णुप्रिये विष्णुमनोनुकूले त्वत्पादपद्मं महिषन्निरस्वा श्रियै जातश्रिय आनिर्याय श्रियं वयोजनदृभ्यो ददातु श्रियं वसाना अमृतत्वमायन् वदन्ति सत्यः सविता विदद्योन् प्रियगेवैनं दश्रिकामा दधाति सन्ततवृषाभषत्कृत्तकं सन्दत्तकं सन्दीयते प्रजया पशुभिः यगेवं वेदा वो महादेवे च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् वो महादेव्ये च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् भूमिर्भौम्नां द्यौपरिणाम् अन्तरिक्षं महित्वा उपस्थे ते देव्यजिरेग्निमन्नादमन्ना कृतपरोपमन्युढागतवद्या सुखक्तभग्ने तत्तव पुनक्तोक्ते भयामसे यत्ते मन्युपरोत्यग्नपृथिवीमनुपद्यते आदित्या विश्वे तद्देवावतभद्दवाभरन् मेतिनी देवे वसुन्धराद्या वसुधा देवे भासवे ब्रह्मवच्च संपितृढां स्तोत्रं चक्षुर्वदः देवी हिरण्यगर्भिणी देवे प्रसूवरे ततने सत्यागने सीता समुद्रपते सावित्रे हनो देवे मह्यहे महोधरणे महोत्मदिष्टा शृङ्गे शृङ्गे यज्ञे यज्ञ विभीषणे इन्द्रपत्नीं व्याचिने स्वरतरदिह वायुमते जलसगने प्रियं दादाराभक्यं दोपरिवेतिने सोपरिदत्तं गायां विष्णुपत्नीं मघीं देवी माधवीं माधवप्रिया लक्ष्मी प्रियसखीं देवीं नमामच्युतवल्लभाम् ॐ धनुर्धरागे विद्महे सर्वसिद्ध्यै च धीमहि तन्नो धरा प्रचोदयात् ॐ धनुर्धरागे विद्महे सर्वसिद्ध्यै च धीमहि तन्नो धरा प्रचोदयात् यानि नामपि चेतां ते देवे भगवते गीता
बलादागट्य मोहाय महामाया प्रगच्छते दुर्गे स्मृतागरसमेति मतडजन्दोः स्वस्ते स्मृता मतिमते शुभां ददासि दारिद्र्यदुःखभयहारिणिका त्वधन्या सर्वोपकार ओम शक्ति ओम शक्ति ओम शक्ति साधिके ओम शक्ति त्र्यंबके गौरी नारायणि नमोस्तुते ओम शक्ति शरणागत धीरा ओम शक्ति परायणे ओम शक्ति सर्वस्यार्तिगते ओम शक्ति नारायणि नमो ओम शक्ति सर्वस्वरूप ओम शक्ति धर्मशक्ति ओम शक्ति वयं ओम शक्ति देवी दुर्गे देवी ओम शक्ति ओम शक्ति नमगम ओम शक्ति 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 बतातोडा ओम शक्ति ओम शक्ति मनसा ओम शक्ति तन्नहिन्द्रावरुडा बृहस्पतिस्तमिदाय पुडं दुपुडः पुनः नमोऽग्नगे स्तुमते नमगिन्द्राय नमो वरुणाय नमो वारुण्ये नमोऽभ्यः यतपां क्रूरं यत भेद्यं यत सान्दं तदमगच्छदात् अत्यासनानुग्रा प्रतिग्रहा वरुणो राजा तथो रात्रिजागत ततः समुद्रो अर्णवः समुद्रादर्णवातति संवत्सरो अजागत अहोरात्राणि विदधद्भिस्तत्तमिडतोऽमसि सूर्या चन्द्रमसो धातागता पूर्णमकल्पगत दिवं च पृथिवीं चान्तरिक्षमतो सुमः यत्पृथिव्यागं रजस्तमोऽन्तरिक्षे विरोधुते इमागत्ततापोपरिणः पुणात्मकमर्षणः पुणं तमसमः पुणादुपरिणः पुणात्मकमर्षणः एतबोधस्य मध्येपमनत्तगोप्ता एत पुण्यकृतां लोकां एत मृत्यो हिरण्मयं पराशक्ति की जगदम्बा विश्वमाता की। So they're going to put the screen and then do the quick alankaram. Then we'll do the deepam. Then we'll carry all the kalasam and go inside the Parashakthi Karumariamman shrine for Mandalabhishekam and Kumbhabhishekam for Dvajastambham. So we have 10 minutes, and I prefer somebody sing. Anybody wants to sing a song? Just raise your hand. அபயம் கொடுப்பாள் அம்மா சரணம் ஆதி பராசக்தி அன்னையே சரணம் அபயம் கொடுப்பாள் அம்மா சரணம் ஆதி பராசக்தி அன்னையே சரணம் இன்பம் தருவாள் ஈஸ்வரி சரணம் ஈச மனோன்மணி பார்வதி சரணம் இன்பம் தருவாள் ஈஸ்வரி சரணம் ஈச மனோன்மணி பார்வதி சரணம் ஐங்கரந்தாயே அம்மா சரணம் அம்மா சரணம்
அபர்ணாச்சரணம் ஐங்கரந்தாயே அம்மா சரணம் அம்மா சரணம் அபர்ணாச்சரணம் சுந்தரி சௌந்தரி சுபஹரி சரணம் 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 அன்னையே சரணம் சுந்தரி சௌந்தரி சுபஹரி சரணம் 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 அன்னையே சரணம் அபயம் கொடுப்பாள் அம்மா சரணம். अंबिके भगवती माता पद्मावती शूलायुधधारिणी सूत्रधारिकारिणी रागिनी मोहिनी त्रयंबिके नारायणी गायति वनमालिनी गानामृतवर्षिणी अंबिके भगवती माता पद्मावती शूलायुधधारिणी सूत्रधारिकामिनी कलकत्ता वासिनी श्रीकालिका स्वरूपिणी काश्मीर वासिनी श्री वैष्णवी स्वरूपिणी काशी क्षेत्र वासिनी विशालाक्षी स्वरूपिणी कन्याकुमारी वासिनी श्री कन्या स्वरूपिणी अंबिके भगवती माता पद्मावती शूलायुधधारिणी सूत्रधारिकारिणी कांचीपुरवासिनी कामाक्षी स्वरूपिणी श्री मधुरवासिनी मीनाक्षी स्वरूपिणी छोटा निकरवासिनी श्री भगवती स्वरूपिणी कोल्लूरू वासिनी मूकांबिका स्वरूपिणी अंबिके भगवती माता पद्मावती शूलायुधधारिणी सूत्रधारिकामिनी शृंगेरी वासिनी श्री शारदा स्वरूपिणी समयपुर वासिनी श्री मारी स्वरूपिणी तिरुकड़यूर वासिनी अभिरामी स्वरूपिणी तिरुवानका वासिनी अखिलांड स्वरूपिणी अंबिके भगवती माता पद्मावती शूलायुधधारिणी सूत्रधारिकामिनी आदिशिवनायकी श्री शक्ति स्वरूपिणी शिरावली नायकी श्री दुर्गा स्वरूपिणी नागदोष निवर्तिनी नाग स्वरूपिणी ब्रह्म कमालिनी ब्रह्म स्वरूपिणी पांड्यवासिनी पराशक्ति स्वरूपिणी पांड्यवासिनी पराशक्ति स्वरूपिणी अंबिके भगवती माता पद्मावती शूलायुधधारिणी सूत्रधारिकामिनी रागिनी मोहिनी त्रयंबिके नारायणी गायति वनमालिनी गानामृतवर्षिणी अंबिके भगवती. जगज्जननी जगन्माता वाणी सरस्वती वाग्देवी अम्मा जगज्जननी जगन्माता वाणी सरस्वती वाग्देवी काஞ்சியிலே நீ காமாட்சி காசிதனில் நீ விசாலாட்சி அம்மா மாமதுராவில் மீனாட்சி
அகிலம் முழுதும் உனதாட்சி அம்மா ஜெகஜனனி ஜெகன்மாதா வாணி சரஸ்வதி வாக்தேவி சைதையிலே நீ கடம்பாடி மயிலையிலே நீ கற்பகமே அம்மா மாமலையில் நீ மஞ்சள் மாதா செங்கனூர் வாழும் பகவதியே அம்மா ஜெகஜனனி ஜெகன்மாதா வாணி சரஸ்வதி வாக்தேவி தில்லையிலே நீ சிவகாமி திருக்கடை ஊரிலே அபிராமி அம்மா நெல்லையிலே நீ காந்திமதி வானத்திலே நீ பூர்ணமதி அம்மா ஜெகஜனனி ஜெகன்மாதா வாணி சரஸ்வதி வாக்தேவி கொல்லூரிலே நீ மூகாம்பிகை கூடல் மதுரையிலே மீனாம்பிகை அம்மா திருவச்சூரிலே வடிவாம்பிகை திருவருள் புரிவாய் உமையாம்பிகை அம்மா ஜெகஜனனி ஜெகன்மாதா வாணி சரஸ்வதி வாக்தேவி திரு ஆனைக்காவலில் அகிலாண்டேஸ்வரி திரிசூலந்தனில் திரிபுர சுந்தரி அம்மா நங்கநல்லூரிலே ராஜேஸ்வரி ஆண்டாள் நகரிலே புவனேஸ்வரி அம்மா ஜெகஜனனி ஜெகன்மாதா வாணி சரஸ்வதி வாக்தேவி அம்மா ஜெகஜனனி ஜெகன்மாதா வாணி சரஸ்வதி வாக்தேவி ராஜேஸ்வரி அம்மா பரமேஸ்வரி புவனேஸ்வரி அம்மா ஜெகதீஸ்வரி ராஜேஸ்வரி அம்மா பரமேஸ்வரி புவனேஸ்வரி அம்மா ஜெகதீஸ்வரி ஸ்ரீசக்கர பீடத்தில் ராஜேஸ்வரி சிவசக்தி ரூபத்தில் பரமேஸ்வரி ஓம் சக்தி புவனேஸ்வரி உலகாளும் மாசக்தி ஜெகதீஸ்வரி ராஜேஸ்வரி அம்மா பரமேஸ்வரி புவனேஸ்வரி அம்மா ஜெகதீஸ்வரி அருளாளர் நெஞ்சங்கள் சிம்மாசனம் 64 கல் மின்சாமரம் ஒரு 4 வேதங்கள் சங்கீர்த்தனம் ஓம்காரநாதம் அம்மா உன் தாண்டவம் ராஜேஸ்வரி அம்மா பரமேஸ்வரி புவனேஸ்வரி அம்மா ஜெகதீஸ்வரி பூவுக்கும் பொட்டுக்கும் துணையானவள் பொன்மஞ்சள் குங்குமத்தில் நிலையானவள் சேவிக்கும் பெண்களுக்கு தாயானவள் திருமாங்கல்யம் என்னும் வாழ்வானவள் ராஜேஸ்வரி அம்மா பரமேஸ்வரி புவனேஸ்வரி அம்மா ஜெகதீஸ்வரி குளம் போல நெய்யூற்றி விளக்கேற்றுவோம் கும்பத்தின் பிம்பத்தில் குடியேற்றுவோம் வளம் யாவும் தர வேண்டி மலர் தூவுவோம் மகராணி நீ என்று கவி பாடுவோம் ராஜேஸ்வரி அம்மா பரமேஸ்வரி புவனேஸ்வரி அம்மா ஜெகதீஸ்வரி தீபத்தில் குடிகொண்ட ராஜேஸ்வரி திலகத்தில் முகம் காட்டும் ராஜேஸ்வரி ஆபத்தில் ஓடி வரும் ராஜேஸ்வரி அருள் செய்ய வேண்டும் அம்மா நீயே கதி ராஜேஸ்வரி அம்மா பரமேஸ்வரி
ಭುವನೇಶ್ವರಿ ಅಮ್ಮ ಜಗದೀಶ್ವರಿ. கைத்தல நிறைகணி அப்பமோடவல் போரி கப்பிய கரிமுகன் அடிபேணி. கைத்தல நிறைகணி அப்பமோடவல் போரி கப்பிய கரிமுகன் அடிபேணி. கற்றிடும் அடியவர் புத்தியிலுரைபவர் கற்பகமென வினை கடிதேகும். மத்தமும் மதியமும் வைத்திடு மரண்மகன் பற்பொரு திரள் புய மதயானை. மத்தள வயிரனை உத்தமிழ் புதல்வனை பட்டவிழ் மலர் கொடு பணிவேனே. முப்புறம் எரி செய்த அச்சிவன் உரை ரதம் அச்சது பொடி செய்த அதிதீராய். அத்துயரது கொடு சுப்பிரமணி படு அப்புண மதனிடை இபமாகி. அக்குற மகளுடன் அச்சிறு முருகனை அக்கண மணபருள் பெருமாளே. Congratulations. Wonderful function. She predicted all this a year ago when I was in Himalayas. She said, "You'll take me and I'll come there and be here as a main deity." And she was called Chandra Vadana Devi. Devi Chandra Vadana. That's what they called her in that place. That's Mahamari. And just like she said, now she made it happen, all happen. And she granted him us 97 years old. Look how he looks. Look at his face. His mind is so sharp. He remembers all the mantras so nicely. And the advantage of having him here is the vibration he generates would help all of you. Just seeing him, touching him, talking to him, relating to him is a big boon. How often you get to see. It's a mystic. He was a chief priest in Madurai Meenakshi temple for 50 years. But more than that, he's a mystic. He communicates with her. She communicates with you. So somebody, a human, with all the limitations, can communicate, and mother comes and talks and communicates. He's a very blessed soul. And just having him here is a great boon. See, mother makes sure we get the maximum from her presence. That is the reason why all these things happen so precisely, because she wants us, she's very cost effective. She does not waste anything, any of her. That is the reason why everything she plans is planned beautifully. And he was here and I was praying for him. I was asking her, please keep him with us as long as possible and let him do the functions, because our devotees come, they're very devoted, and they should get the maximal benefit from you. And he's a medium. 97 years she has been with him. And in Madurai temple, everybody knows him. Even now when I go to the temple, they all ask about him. They all know him. They all remember him. They all miss him. And for him to come here for you, he's coming for mother, but he's coming for you, because I told him. I was just telling him a few minutes ago how happy you are to see him, to interact with him, and to directly communicate with him, and listen to him chant the mantras. This doesn't happen. How often you get to see a 97-year-old priest who has spent the lifetime with Mother Meenakshi? You don't. There's no one like that. There's no priest like that in the world. He has done 800.
he, he has done 800 Kumbhabhishekam. Do you know what one Kumbhabhishekam entails? A lot of planning, a lot of doing, a lot of connection. 800 of them. I can't believe that. And he has done that. I know he has done that. And it's wonderful. His very close friend, he was a Nadi reader. You know what Nadi is? Bhrigu Samhita reader. And Bhrigu Samhita readers usually connect, because I've known him for a long time, 50 years. I asked him many times, who is talking to you? You're not reading the scroll, because it's not that much information there. Obviously somebody is talking to you. And once he admitted, yes, the deity talks to him. When he reads it, she comes and tells him. Most of the thing, it's not in the scroll. In the scroll, maybe 5%. The rest of it, she tells him. She or he, it's Agastya, Mother Meenakshi conversation. So one of them is talking to him. And they tell him, this is the story of this soul. I mean, all this are very mystical. To be able to go through that is a great boon. And I am doing it on your behalf. So you get that benefit. Even next month I'm going to Himalayas. That yatra, it's for you. And that's a Tirtha Yatra, because it's done on your behalf. Each one of you, whatever your desire is, I will just ask her, please do it, whatever they want. I'm doing it on the behalf. So she will do, or he will do, whatever you desire, whatever is meant for you. And that's the beauty of Tirtha Yatra. In ancient days, people could not travel. So they always did Tirtha Yatra. One person take the responsibility and goes. Here, she has designed me as Tirtha Yatra. Whether you are aware or not, doesn't matter. Because when I go, I think of you. I was with Krishna Bhagavan 6 months ago, and I was sitting next to him, and they won't let you go inside, where they recreated the final day of Krishna Bhagavan, when the hunter hit him with the poison arrow. So he's peacefully lying down, and the poison arrow is there. So when they let me go inside to be able to touch him. So I rub that wound. What I'm thinking of is you, all of you, all the devotees of Mother Meenakshi. So when I'm thinking of you and doing that, you are doing it. You are not there, you didn't even know that. But essentially your soul is pleased, because what it's connected is you. And when I'm thinking of you, all of you, and touching him and praying to him, that's a beautiful, beautiful feeling. For me, and to, of course, for Krishna Bhagavan, he is eternal. He's always alive. He never died. He just moved away to Vaikuntha. But the whole scenario is a beautiful, beautiful. Again, it's all thought process. Most of the spirituality is your mind. Your mind has to think deeper and deeper and deeper. And what you think, that is reality, because nothing else is real. So you have to think deeply and do whatever she says. In that process of doing it for you, I get the benefit too, because I'm doing it for you. I'm not asking Krishna Bhagavan, do this, give me that. I'm asking, my devotees are there, thinking of you, grant them whatever they wish. I don't even ask. I used to 30, 40 years ago. Now I know I cannot ask. I won't know what you want, what you need. What you want and what you need is a two different thing. You don't even know what you need. You want certain things. So I tell Krishna Bhagavan, please grant them whatever that soul needs, not they need. Because what you need is what your mind is asking. But what your soul needs is a direct connection between you, real you, not this artificial you. The real you is your soul. And that, and the Atman and Paramatman connection. So whatever is good for you, whatever you need, only that soul knows. You know it to some degree, but not to deepest level. So all this drama goes on when I'm sitting there in Dwarka. It's a beautiful temple. They have built it right on the river bank. And the area where he was martyred, that area, they recreated that scenario. So the people come and work. It's a beautiful city. It's a big city. Dwarka, probably 100,000 people, and beautifully designed.
and very nice. We don't know very much about it because we don't go there that often. I may have to go there again, but this time I'm going to different. Each time she'll tell you, go here and invoke that Rishi or that Devata. And the Rishi, many of them I never even heard of them. But she'll give you the information and say, on this sthiti, you go, you'll be there. And the area is wilderness. It's a wilderness and mountains. But when I go there, I will see that flame. I will see the vibration. That Rishi is there, meditating. How long ago? 10, 20,000 years ago. Not recently. Long ago he has done that. And when I go and meditate, and she gives a mantra. And she has given the precious yantra. He has not seen that. His friend has seen that. A.N.K. Swami Patrikar and the yantra. He's a very dear friend. He reads Mother Meenakshi and a conversation. And that is recorded. And again, as I said, he's not reading it. He's getting it directly. He passed away, unfortunately. He was here in this temple 3 times, stayed here and did all this. And the yantras. So whatever you need, she has taken care of it. She has taken care of all the rishis who need to come here, rishis who are in physical body, rishis who passed away. Everything you need. And only she can do that. Even that yantra, which A.N.K. Swami Kurta, he denied it. That reader said he never heard of that yantra. The yantra doesn't exist. For 1 year he denied it. Then I told him, I said, listen, Mother is telling me to build it, I need that yantra. So if you don't have it, why would she tell me? He said, you go and ask her to tell me. Come to me and tell me. I said, I'm sure she had told you. To make a long story short, at the end, she told me some secrets about the yantra, particularly when it was given to him. He was 16 years old when it was given to him. That many years he has done prayogam with that yantra. So when I told him that, he had to believe it because he didn't even know what date it was given. When he was 16, this conversation is happening when he's about 70, late 60s. That many years ago it was given to him. His guru gave it to him and he forgot what day it was given to him. So when I told him go, she tells me this was the day and apparently it is in the back of the yantra. So he went and looked. Previous day was a full moon day. He told me, come next day. I'll tell you. So next day when I went, he was very reverential. People sit in the floor when he sits on the table. He said, no, don't. Sit next to me. Because Mother has given you tagudi. You know what tagudi means? Qualification. You have qualification, you don't sit below, you sit next to me. That's what Mother wants. I was touched by her wish. And then he gave it to me, and then he came 3 times. He was not even supposed to cross oceans, but he came for her. And he was, he always, his Ishtadevata, his Mother Meenakshi. Every full moon day, he will go to her, every full moon day. And I told him final time when he left, he said, Nataraja temple, he was always talking about Nataraja. I said, she would take you. So when he went back, he did a consecration from Mother temple, new temple. And that night she took him. And the night she took him. So there are many, many stories like this, thousands of them, during the process of this temple. And all this because of you. So I always thank all of you. Because of you, I get to receive all that. Otherwise, I'll be not worthy. I'll be of no consequence, not that consequence. For her to identify the Rishi who meditated that long and give me all the information about him. That mantras, the tantras, the yantras, all that. You can't. Even a genuine yantra is very difficult to get. You can buy yantras in temples. But that's different. That person who makes the yantra has to know that deity. Know. Meaning he has to communicate. She has to come and talk to him. Just like software, you see all these little lines. And each line means significant information about the deity. And that yantra maker has to know that deity. That's the real yantra. How often you see it? Almost never. Most of the yantras, people make it. But a real mystic
would talk. That deity would talk and give him the information, and he will draw that. And that's a true yantra. And there are no, and this yantra is mystical. Unfortunately, I cannot show to any of you. It's not safe to see that, because there are many, many deities in that. Some of them may not be positive, so I don't take any chances. So I don't show it to anyone. I showed it to, even him I didn't show. Swami Mama was one of them I showed. You remember Swami Mama? That priest? He was the only one who saw that. And after that he said, Doctor, don't show it to anyone, because this is not safe. So I don't show it to anyone. But every night I do prayoga with that. So it's the 1,000 stories I can tell you. But seeing him and being with him is wonderful. What to சொல்லுங்க? ஏதாவது சொல்றீங்களா? என்ன சொல்றீங்க? தமிழ்ல சொல்லுங்க, நான் மாத்தி சொல்லுங்க. தமிழ்ல தான் சொல்ல முடியும். சொல்லுங்க. ஒரு மெசேஜ் கொடுங்க. பங்கையர்க்கண்ணறிய பரம்பரன் உருவே தனக்குரிய படிவமாகி இங்கயற்கண் அகனுலகும் எண்டிறைந்த சராச்சரங்கள் இன்றும் தாழ கொங்கையற்கண் மலர் கூந்தல் குமரி பாண்டியின் மகள்போல் கோலங்குண்ட அங்கையற்கண் நம்மை இருபாதப்போல் எப்போதும் அகத்துள் வைப்பாம். எல்லாம் வல்ல அம்பிகையினுடைய திருவுருளை மிக மிக முக்கியமாக நீ கைகொள், உனக்கு எல்லா நலமும் கிடைக்கும் என்பது எங்கள் பரம்பரை பெரியவர்கள் சொன்னது. எங்களுடைய பரம்பரை 620 வருஷமாக மீனாட்சிக்கு பணி செய்து கொண்டு வருகிறோம். எங்கு போனாலும் மீனாட்சி தான். இங்கே பராசக்தியை சொன்னால் பராசக்தி மீனாட்சி தான். எல்லா இடத்துலையும் மீனாட்சி தான். மீனாட்சி வேறு கிடையாது, அடுத்த அம்மாள் வேறு கிடையாது. எங்கே போனாலும் மனசுக்கு எப்படி ஒருவனுக்கு ஒரே தாய் தகப்பன் இருப்பாரோ அதே மாதிரி எல்லாருக்குமே ஒரே தெய்வம், அதுதான் மனசுக்குள்ளே இருக்க வேண்டியது. அப்படிங்கிறது தான் எங்கள் பெரியவர்கள் எங்களுக்கு சொல்லிக் கொடுத்தது. எத்தனையோ விதமான இடர்கள், உலக வாழ்க்கையில் இடர்கள் வரும். முக்கியமாக 2-3 இடர்கள் வரும்போது அம்பாள் தான், நான் அறியாமல் அம்பாள் தான் என்னை காப்பாற்றி கொடுத்துருக்காங்க. டாக்டரை நான் புரிஞ்சின்றதும் அம்பாள் அனுக்கிறதுனால தான். பௌர்ணமி தோறும் மீனாட்சிக்கு தரிசனத்துக்கு வருவார். அப்போ பழையினது தான். இன்றைக்கி வரைக்கும் அவரும் ஆரோக்கியம் நல்லா இருக்கார். அதே மாதிரி அம்பாள் என்னை நல்லா வச்சுருக்காங்க. எத்தனை நாள் மீனாட்சி என்னை நல்லா வச்சுருக்காங்களோ அத்தனை நாளும் பக்தர்கள் அனைவரும் நல்லா இருக்கணும் அப்படின்னு பிரார்த்தனை ஒன்று என்னுடைய சொந்த எண்ணம். பக்தர்கள் நீங்கள் எல்லாம் நல்லா இருக்கிறதுக்கு பிரார்த்தனை. என்ன நீ நல்லா வச்சுருந்தா போகாது, உன்னை நம்பி இருக்கக்கூடிய எல்லாரையும் நீ நல்லா வைத்துக்கொள்ளுங்க அப்படிங்கிறதான் என்னுடைய பிரார்த்தனை. அந்த எல்லா பிரார்த்தனையும் இன்றைக்கு வரைக்கும் அம்பாள் நிறைவேற்றி கொடுத்துட்டுருக்கா. இருக்கிற வரைக்கும் நிறைவேற்றி கொடுப்பா. நீங்கள் எல்லோரும் அம்பாள் கொடுத்த நல்லாவே இருப்பீங்க. அம்பாள் நல்லா மனசனால் நினைங்க, கண்டிப்பாக எல்லா காரியங்களும் நமக்கு நல்லா நடக்கும். அதுக்கு நிறைய வாய்ப்பை அம்பாள் ஏற்படுத்தி கொடுத்துட்டுருக்கா. அந்த வாய்ப்பில் இதுவும் ஒரு பெரிய வாய்ப்பு. ரொம்ப நல்லா நீங்கள் எல்லோரும் அம்பாளை பிரார்த்தனை பண்ண வேண்டியது. அம்பாள் உங்களுக்கு எல்லா அனுகிரகத்தையும் கொடுப்பாங்க. நான் பூஜை பண்ணும்போது அம்பாள் அனுகிரகத்தை நினச்சி எல்லோரும் அனுகிரகத்தை நினச்சி தான் பூஜை பண்ணுறோம். அது நிச்சயமாக அம்பாள் நிறைவேற்றி கொடுப்பா. நீங்கள் எல்லாம் சேர்ந்து என்னை கூப்பிட்டு பூஜை பண்ண சொல்லி செய்கிறீங்க. அதே அம்பாளுடைய அனுகிரகம் தான். உங்கள் எல்லாருடைய மனசுலையும் அம்பாள் என்னை உபயோகப்படுத்திக்கிறீங்க. அது அம்பாள் உபயோகப்படுத்துகிற வரைக்கும் நான் அப்படியே இருப்பேன். சந்தோஷம். Thank you. I think most of you understood what he said, right? So we're running out of time. So I'll just summarize this one. He said his family was being
Meenakshi Amman followers and preachers and bhaktas for 620 years, okay? And then they've been like, their family tradition is get Ambal's blessing, then everything will go very well, okay? And everything will happen good. And he is now praying not for himself anymore. He prays only for the devotees to be asking Mother to keep the devotees happy and healthy. And he was thankful for you, for all of us, and Doctor for inviting him here and do this puja. So he's thanking everybody, all the devotees for that. And he was very proud of Dr. Kumar because Dr. Kumar was even connected with him through Mother Meenakshi. So for him, everything is Mother Meenakshi, but he says Mother is Mother, Mother is Meenakshi. So everything is Mother. So that's what he talks about it. And Mother Meenakshi is everything. So everybody give a big applause to him. Dr. Kumar, thank you. एवेकं जननमगं प्रपद्ये तरसितरसे नमः कात्यागनागवित्पके कन्यकुमारदीपके तन्मा दुर्गे प्रचोदयात् पराशक्ति की आगतानां भक्तानां सकुटुम्बानाम् अखिलारोग्यैश्वर्याणाम् अभिवृद्धिसिद्ध्यर्थं श्रीवारागिराजमातङ्गे वनेश्वरि महामेरो श्रीचक्रस्वरूपिणी शिवराशक्तिम्बिका परिपूर्णकृपाकटाक्ष अनुग्रहप्रसादसिद्ध्यर्थं पुष्पार्चनादिकं अद्यकरीष्वेवम् अर्णमयनिपाङ्गम् अग्निकेशं करण्डं डमरकं निशूलं खड्गास्तं कपालम् अननयननागम् आसनोत्पीठम् अखिलभुवनमाता शीतलारीमीरेवं श्रीमरे नमः श्रीकै नमकाभं मद्भागै नमकाभं मद्भात्मभागै नमकाभं रमागै नमकाभं रामागै नमकाभं राजीवलोचनागै नमकाभं सुनन्दागै नमकाभं नन्दन्यै नमः नन्द्यागै नमकाभं भोगधागै नमका सत्यवाजन्यै नमका महालक्ष्मै नमकाभं महाबाधकनाशन्यै नमकाभः श्रीकै नमकाभं बालन्यै नमः मद्रागै नमः सुभद्रागै नमः सुरभञ्जनागै नमः वकसे नमः भमिद्रे नमकाभं प्रभागै नमकाभं वेद्यागै नमकाभं लदागै नमकाभं शक्ति नमकाभं धरण्यै नमकाभं दारण्यै नमकाभं लोकशे नमः विलासण्यै नमः चन्द्रिकागै नमः चन्द्रवदनागै नमः नरेकागै नमः शागै नमः गायत्र्यै नमः सावित्र्यै नमः ऋभ्यागेश बुधिदाय नमः सर्वसपत्न्यै नमः अग्रसर्वसपत्न्यै नमः महादेवसपत्न्यै नमः देवसपत्न्यै नमः इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति रोभागै नमः ईश्वरः शक्तिस्वरूपागै नमः स्वरूपागै नमः काल्यै नमः सिंहवागिन्यै नमः महिषासुरमर्दिन्यै नमः ज्वालाकेशागै नमः तनेत्राय भयङ्करै नमः रुद्ररूपागै नमः श्रींकारै नमः क्लीमत्यै नमः राजराजार्चिताय वरदागै नमः वागीश्वर्गै नमः कृतज्ञागै नमः प्राणपूजिताय नमः शृङ्गार संपूर्णागै नमः जगागै नमः ज्वालान्तरसितागै नमः बोध्यावेलयागै नमः बिन्दमण्डलवासन्यै नमः रघोजाग क्रमाराध्यागै नमः श्रीवारागी राजमातङ्गे भुवनेश्वरे महामेरो श्रीचक्रस्वरूपशिवराशक्त्यम्बिकागै नमः महामार्यम्बिकागै नमः पुष्पार्चनानि समर्पयामि दशाङ्गं कुङ्कलं दोपं सुगन्धं च मनोहरम् आग्रेय सर्वदेवानां दोभोजं प्रतिकृत्यां दोमाक्रापयामि उद्देहेभ्यस्पदारवेदो अभक्तन्नर्मम पशोकस्समज्ञमावकजीवनं जलशोरश प्रत्यक्षदीपं दर्शयामि धूपदीपानन्तरम् आचमनि समर्पयामि ओं भूर्भुवस्सुवः पूकीरसमायुक्तं नागवल्लीधरनिधं कर्पूरचूर्णसंयुक्तं दाम्बूलं प्रतिकृत्यां कर्पूरदाम्बूलं निवेदयामि आचमनीयं समर्पयामि ओम उद्देहेभ्यस्पदा ओम दामग्निवर्णारवसा ज्वलन्ते वैरोधरीं कर्मफलैर्जुष्टां दुर्गां देवीं चरणमहं प्रपद्ये सुधराशिदाराशे नमः योपामट्पं वेद पुष्पवां प्रजावा अन्वशमानवदे चन्द्रमापामट्पं पुष्पवां प्रजावा अन्वशमानवदे एवं वेद योपामायतनं वेद आयतनवान्वदे यो वेदायोत्सरप्रोक्तो वेदान्तेः प्रतिष्ठितः तस्य प्रगतिरेयस्य परस्य भगेश्वरः
गौरेऽपि मागश्रीलाक्षत्नेकपदेति पदेजाजुष्पदे अट्टापदे नवपदे भगवपदे सहस्राक्षरा परमेभ्यो मन्ये श्रीपराशक्तिमहामारीम्बिकायै नमः वेदोक्तमन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि ॐ नमो देव्यै महादेव्यै शिवागे सदन् नमः नमो प्रकृते भद्रागे विगताः प्रणदास्पदाम् ॐ तासत्वजागे विद्मगे खड्गास्तागदीपगे तन्नो मारि प्रचोदयात् पैशात्वजात्मके शूलास्तागदीपगे तन्नो कारी प्रचोदयात् क्रोडवदनाग विद्मगे दण्डास्तागदीपगे तन्नो वारागी प्रचोदयात् पराशक्ति की महामारी अंबिका देवी की जगदम्बा विश्वमात की ओम शक्ति ओम शक्ति ओम शक्ति I'm going to carry the kalasam there. I want to make sure that everybody, like I want the sponsors to stay here. I'll read out the names and our volunteers to stay here. Because everybody else can start slowly moving to the Adhi Parashakthi Karumariamman shrine. Vikram, Dr. Tavraja, Reena Singh, and Kishan Kavikondala. And yeah, so other board of directors stay here and all the volunteers stay with us, okay? And everybody else can start moving towards the Adhi Parashakthi Karumariamman shrine. Thank you. Amma is going to go with you, or she wants to carry the lamp? Amma wants to carry the lamp or the kalasam? Kalasam? Okay. Sunita, you want to carry the lamp? Okay. Or kalasam? Kalasam? Okay, she wants to carry the kalasam. Reena Singh, who is Reena? Reena Singh's wife. So. Reena Singh. கலசத்தை கொடுத்துருங்க. Reena Singh. Please come. Where is she? Come here. Hold that in the cup. Okay. All right. So the Dwajasthamam and so after that the Dwajasthamam give it to the sponsors. Either he is representing the sponsors. Give the big one to Dwajasthamam to Vikram. And there's a Tunai one to Kannan. Parashakti. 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 அப்புறம் இங்கே இருக்கிறது வந்து அந்த ரெண்டு சிம்ம பலிபீட சிம்மத்தை போய் கொடுத்துருங்க. Elil and Ram, just take. Elil. Doctor Tavangi. Elil. Vishnu, come this side. Arthur. Okay. You wait for it, I'll give it the mother one. Okay. Okay. Varai is mine. Okay. அவங்க எது லக்ஷ்மி ஓடியன்ட்டு
அவங்கள்ட்ட கொடுத்துருங்க. ஓகே டாக்டர் அவங்கள்ட்ட கொடுத்துருங்க. அந்த மிடில் ஒன்று வந்து இவங்க கிஷன் அம்மாட்ட கொடுத்துருங்க. இது எனக்கு கடைசியாக கொடுங்க. ரீனா சிங் இவங்க. This all mother's one. Give the main one to doctor, everything else. Rina Singh. Your first name is? Arvind. Arvind Singh. Finally I got in. Yes. Thank you. Adhi Parashakthi Adhi Parashakthi Shiva. Where is Shiva? Shiva. Kama per varu. Okay. All right. Shiva why எடுத்துட்டு போயிருங்க. Shiva. நீங்க எடுத்துட்டு போயிருங்க. சக்தி வந்து சக்தி விஷ்ணு. விஷ்ணு. சந்தோஷ் நீங்க வாங்க. Maddie. Indiran, are you going to go with dad? Are you going with the doctor or you want one? So doctor need a person, no? Yeah. Go with the doctor. Okay. குணா வாங்க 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 குணா. சட்டையெல்லாம் கழட்டணும். சும்மா நான் என்ன கழட்டேன். குணா. ஓ இஸ் கெட்டிங் இட். கொடுத்துருங்க. சந்தோஷ் ஆனந்த். குணா நீங்க போங்க. சந்தோஷ் அண்ட் வினோத். Give it to வினோத். ஆனந்த் ஒன்று. விவேக். விவேக் கொடுத்துருங்க. அதான் லாஸ்டா விவேக் கொடுத்துருங்க. யாரு? ஆனந்த் ஒன்று கொடுத்துருங்க.
So, everybody settle down, take a seat. So, we're going to do first Dwaja Stambham Kumbhabhishekam. We have to do that because all other Kumbhabhishekam done before. This is the first time we're going to pour the holy water and the Dwaja Stambham. Sorry, Tangapatra Mama. Dwaja Stambham, we'll pour holy water. And after that, we'll come back and do the Mother's Abhishekam. And then we will do the speech and then songs and then we'll do the Alankaram and Arati. Thank you. If anybody is standing in the middle, including our volunteers, you have to sit or move to the wall, the backwards, including the person standing here, right here. Okay. This is the most important part of the temple, Dwajastambham, and we did many rituals for this. And today we do the final consecration. And as you all know, this is symbol of your Kundalini. Each one of us have Kundalini centers. This is a representation of that. When you look at it and think of Mother, your Kundalini starts acting up. It vibrates and it gives you some information. You will know that. And that takes you to a higher level of consciousness. You become a superior being. You are not ordinary human anymore. I think 6 people is going to be tough. No, this is extra power. Oh, this is a different one. No, it's different, completely different. Okay. He got it. Extra. Extra power. Yeah, 6 is okay then. Adhi Parashakti. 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 Ready, Mama? Raise பண்ணுங்க. Adhi Parashakti. Adhi Parashakti. Om Shakti. Parashakti. Om Shakti. Parashakti. அங்க தலையில. Adhi Parashakti. Adhi Parashakti. நிமிஷம் பண்ணி அடிக்கோ சாவி போட்டுருக்கலாம் சக்தியே ஆதி பராசக்தியே ஆதி பராசக்தியே ஆதி பராசக்தியே ஆதி பராசக்தியே ஓம் ஓம் சக்தியே ஓம் ஓம் சக்தியே ஓம் ஓம் சக்தியே ஆதி பரா ஸ்டாப் ஆதி பராசக்தியே சக்தியே லாக் பண்ணிட்டீங்களா ஆதி பராசக்தியே அது போறோம் அதனால Adhi Parashakti.
உட்காரு. பராசக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி காரணம் ஜட்வாரந்தபாஜனஹ யோகம் நிதானதே ஆபகட்டாபஜாபோத்தானபோர்ஜேதாததா வகேரதா கஜக்கசே ஆபத்யமிதமோர்ததஸ்ய பாஜகதேஹனஹ சுதேரிவ மாதரஹ தத்மாரங்கவாபோக ஜட்டகா கஜன்வதா ஆபோ ஜனகதாஜனஹ பார்பவத் பார்பவத் பார்ப வாசுபாஹ ஓம் ग्रामणो गाढं यट्टारं तत्तभाजनः त्रिपडापकागणपरः योगं हृदानः ॐ ओर्भवत्तभागं सर्वं विद्वा बोधां न्याप प्राणाव आप प्रभापो नमाप प्रभाव सम्राडाप विराडाप धराडाप चन्दागस्ताप ज्योतिगट्टाप जोगट्टापस्तवाप सर्वा देवता आप भोर्भवस्वराप ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः ओम शक्ति ओम शक्ति ओम शक्ति पराशक्ति की जय विश्वमाता की जय நீங்க அப்படியே நீ கேளுங்க ऑफिस रूम ओम ओम शक्ति दे आदि पराशक्तिये आदि पराशक्तिये आदि पराशक्तिये आदि पराशक्तिये आदि पराशक्तिये ओम शक्ति டாக்டர் வாங்க இங்க வாங்க நீங்க வாங்க அந்த கவசம் எடுத்து வந்துருங்க அங்க இருக்கு அங்க நார்த் பக்கம் தான் ஆமா இல்ல நீங்க இருங்க
வண்டி எடுத்துட்டு சொல்லுங்க, அதை நாற்று சொல்லுங்க. ஆனந்த் வண்டி எடுத்துடும், நாத்துடும். இங்கே இருக்காரு. பராசக்தி பராசக்தி सर्वमेव तेनाः प्रादि सर्वं जायते. அது வாங்கி அங்கே ஓரமாக வச்சுருங்க, அங்கே வச்சுருங்க. அதான் ஜோசம் அங்கே ஓரமாக வச்சுருங்க, இங்கே வேண்டாம், முடிச்சு கொடுத்தேன். ஆனந்த் அந்த வண்டியை எடுத்தாதான் எல்லாரும் பார்க்கலாம், மறைக்கணும். அதை எடுத்துருங்க. திருப்பி வேலை இருக்கா? அப்புறம் போட்டுக்கலாம், எடுத்துருங்க. எல்லாருக்கும் மறைக்கும் போது அங்கே இருந்தா டப்பாவில் கொடுத்தானே. பராசக்தி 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 ஜெய்.
பாத்திரங்கள் சாதனை அதை எடுத்துன்னு வந்து பலி போட்டு பாத்திரத்தில் எடுத்துன்னு வாங்க பாருங்க ஒரு நிமிஷம் அது போய்ட்டு அப்படியே அந்த ப்ளூ கலர் புஸ்தகம் அதையும் எடுத்து पराशक्ति की जय, जगदम्बा विश्वमाता की ஒன்று வாங்க அப்படி ஹோல்ட் பண்ணி உட்காருங்க. அஷ்டதிக்கு பலி போட்டு அண்ணன் பலி போட்டு இல்லாமல் கீழே முடிச்சு போகணும். The priest is going to come around and take the sankalpam if you have not done it yet. Thank you. கொண்டு விட சொல்லியிருக்கேன், அது பண்ணிவிடுங்க. அது மட்டும் பாக்கி வந்த பலி அப்புறம் போய் பூஜை முடிச்சு போட்டு இதுக்கு ஹெட்ஃபோன்ஸ் மாட்டுங்க. புஸ்தகம் இங்கே இருக்கு. நான் எடுத்துட்டு வந்துட்டேன். பாருங்க. ज्ञानं प्रथमं परस्तादि अवसृतो वेणः भासभद्नः वदना ततस्तशोणमदत्तबहाराय बलिं तथामि शततहं तथामि அப்புறமா இங்கே 8 பலி போடணும். முடிஞ்ச படி போட சொல்லியிருக்கார். அப்புறம் போடலாம், அங்கே இருக்கட்டும். நீ வேணா போனா ஓடிக்கிறேன். सुगोत्रोदस्य वर्तते सदयरासुजातस्य गजलक्ष्मी मकररासुजातस्य रूपकुमार तुलारासुजातः दीपिका मकररासुजाताय अवयोगस्य कुटुम्बक्षेमः सिद्ध्यर्थम् मेढरासुजातस्य कृष्णानन्दरामदेवस्य चित्रानन्दे कन्यारासुजातायाः रुक्मिणीनाम्न्याः उत्तरबलदे कन्यारासुजातस्य वैद्यनागस्य स्वादितो तुलारासुजातायाः देविकानाम्न्याः अवयोगस्य कुटुम्बक्षेमलाभं धर्माभिटं परमते क्षेमलाभसिद्ध्यर्थं सकुटुम्बस्य कुटुम्बक्षेमलाभार्थं पशुपालगोत्रोद्भवस्य अरुणराधानक्षत्रे वृश्चिकरासुजातस्य
गुणशेखरनामधेयस्य मुरलाणधनुरासो जाता यः प्रभावदीनां यहामृधनुरासो जातस्य गौतमनामधेयस्य आवयोहस्य गतमगुरुम्बक्षेमलाब्धं परासतिप्रीतत्वं तासत्यंशे पूजाराधनाख्य कर्म करिष्यामः. அபிஷேகம் பண்ணிவிட்டோம். ஆமாம் பண்ணோம். नारायण सहोदर्यै देमहे तन्ना श्रीकृष्णमारे प्रचोदयात्. पराशक्ति की जय. त्वा गणपतिगुं हवामहे कविं कवीनामुपवस्त्रवस्तवम् ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पदहानतृण्वन् ओदिभिस्सेदसाधनम्. ॐ श्रीमहागणाधिपतये नमः. अत वेदसे सुनवामसो बबराति यतो नितः दिवेदः अनपरिषदति दुर्गाणि विद्वानामे वसिन्दं दुरिता त्यग्निः वसाज्वलन्तीं वैरोचनीं कर्मफलेडुजुट्टा दुर्गां देवीं शरणमहं प्रपद्ये सुदरसि दरसे नमः. दुर्गा निमित्मा पोच्छवृत्ते बहुलान पूर्वे बवातो कागतनगागसंयोः स्वानिनो दुर्गः जातवेद सिंधर्ननाभादुरिदादिपरिषे नित्रवन्मनता गृणानो आत्माकं भाद्यभिता तनूना प्रतडाजिदगं जगबाडभुग्रभग्निगुं हुभेव परमा अदस्ताधे तनपरिषदति दुर्गाणि विद्वा श्रावद्देवो अतितुरितात्यग्निः प्रत्राटिकमेड्य अध्वरेणु तदाच्चघोधानं व्यस्तदस्ति वाञ्जाग्ने तन्बं विप्रगत्वा स्मभ्यं जसौ भगवागजत्वा गोभिर्जुट्टमहितो निषक्तं तमेन्द्रविष्णो रणुसञ्जरेम नागत्तभृट्टमभिधं वदाढो वैष्णवीं लोकहिगमातहिन्दाम्. ॐ कात्यायनाय विद्महे कन्याकुमारी धीमहि तन्नो दुर्गे प्रचोदयात्. ॐ कात्यायनाय विद्महे कन्याकुमारी धीमहि तन्नो दुर्गे प्रचोदयात्. हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरजतस्रजाम् ईं लक्ष्मीं जातवेदो महावः तां महावः जातवेदो लक्ष्मी वनभगामिनी हिरण्यं भिन्देयं गावत्वं वरुषानहम् अस्तपूर्वां व्रतपद्यां मत्पिनादप्रबोधिनी देवीमुपक्वये त्रीर्मा देवेज्जुषदा कां सोत्मितां हिरण्यप्राकारामार्द्रां ज्वलन्तीं धृत्तां दर्पयन्तीं दां भस्मवर्णां ताभिघोभक्वहेत्रियं चन्द्रां प्रभातां यदधा ज्वलन्तीं त्रिकल्लोके देवदुट्टाबुधारां तां पद्मिनीं शरणमहं प्रपद्ये अलक्ष्मीर्मे दत्ततां तां वृणे आदित्यवर्णे तपसो गिजातो वनस्पतिस्तववृक्षोदभिल्वः तस्य फलानि तवतानुदन्तु मायान्तराय च भाग्या अलक्ष्मीः उपैतु मां देवतः कीर्त्यत्य मणिनाथः
भ्रातर्बोधात्मिरात्रेष्वं कीर्त्यमर्त्यं ददातु मे सत्यबाधामलां ज्येष्ठां मलक्ष्मीर्नादयाम्यहम् उदिपसवर्जं च सर्वा निर्णत मे गृहात् गन्धद्वारां दुरादर्ढां नित्यपुट्टां गरीषिणीम् ईश्वरेगुं सर्वबोधानां तामिह भक्वहे स्त्रियम् मनसः कामबाहोतिं भाजत् सत्यवसीमहे वसूनां रूपमन्यश्च बहित्रे प्रगतां यतः कर्दवेन प्रजा भूता महि सम्भव गर्दभा श्रियं भासकमे कुले मातरं पद्ममालिनीम् आवसृजं दुक्लिस्तानि चिक्लेदवत मे गृहे निच देवीं मातरं श्रियं भासकमे कुले आर्द्रां पुष्करणीं पुष्टिं पिङ्गलां पद्ममालिनीं चन्द्रां विरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो महावः आर्द्रां पुष्करणीं पुष्टिं सुवर्णां हेममालिनीं सूर्यां विरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो महावः तां महावह जातवेदो लक्ष्मी मनभगामिनी यत्यां हिरण्यं प्रबोधं गाबोधा सोऽस्वान् विन्देहं पुरुषानहम् यस्वधि प्रगतो भूत्वा जुगुदायात् स्वमन्वहम् सोक्तं भञ्जत सत्यं च श्रीकामस्तततं जपेत् पद्मानने पद्मपूरो पद्माक्षे पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षे येन सौख्यं लभाम्यहम् अश्वधागे च गोधागे यै महादने धनं मे सुजटां देवीं सर्वकामां च देहि मे पद्मप्रिये पद्मिनि पद्महस्ते पद्मालके पद्मदलागदाक्षे विश्वप्रिये विष्णुमनोनुकूले तत्पादपत्रं महितन्निदत्वा पुत्रपौत्रधनं धान्यं वत्वस्यासि गमेहृतम् प्रजानां भवसि माता आयुष्मन्दं करोतु मां धनमग्निर्धनं भायो धनं सूर्यो धनं वधुः धनमिन्द्रो बृहस्पतिर्वरुणं धनमश्नुते वैनते गसोमं बिभसोमं बिपदवृत्रः लोभं ददत्त सोबिनो भक्ष्यं ददाति सोबिनः न क्रोधो न तमात्वल्यं न लोभो न सुभामतिः भवन्ति हृतपुण्यानां भक्तानां श्रीसोत्तं जपेत् सदा सरसिजनिलगे सरोजगस्ते धवलधरां सुगगन्धबाल्यशोभे भगवति हरिवल्लभे मनोज्ञे त्रिभुवनबोधिहरिप्रसीदमख्यं विष्णुभद्रीं महां देवीं माधवीं माधवप्रिया लक्ष्मी प्रियसखीं देवीं नमां मच्युतवल्लभाम् ॐ महादेव्यै च विद्महे विष्णुभद्रै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् ॐ महादेव्यै च विद्महे विष्णुभद्रै च धीमहि नो लक्ष्मी प्रचोदयात् श्रीर्वर्चस्वमायुष्यमारोग्यमाभिधा भवानं महीयते धान्यं धनं वसुं बहुपुत्रलाभं सतसंवत्सरं दीर्घमायुः त्रिके जातस्त्रिक आनिर्याय त्रिकं वदो गणसिर्भ्यो दधातु त्रिकं पराशक्ति दत्तभागं भजन्ति सद्यस्तपितापि सद्यो न त्रिगहे वैनं दत्त्रिगा दधाति सन्दतमृषा बढट्टत्तगुं सन्दत्तगुं सन्दीगते प्रजया पशुभिः मुखेभं भेदा ॐ महादेव्यै च विद्महे विष्णुभद्रै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् ॐ महादेव्यै च विद्महे विष्णुभद्रै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् ॐ भोर्भं नाध्योर्वरिणा अन्तरिक्षं महित्वा उपस्थे दें व्यतिधेग्निमह्नातमन्ना ध्यायाधते आयङ्गो प्रत्यरक्रभेदसनं मातरं पुनः पितरं च प्रयं सुभः
त्रिसंहत्ताभिराज शिवात्मधं गागदत्रिये प्रत्यत्यपहस्तिभिः अस्य प्राणादपानग्नं दश्चरति योजना वक्त्रल्महिदत्सुभः यद्वा कुर्दपरोपमण्ड्युडागतवद्या सुखर्कभग्ने तत्तवपुरत्तोक्तिभयामसे यत्ते मण्ड्यपरोत्यग्न पृथिवीमनुबध्यसे आदित्याभिस्वेदद्धेवा मदबद्धसभाभरन् मनोज्योतिज्जुडधावा यं विच्छन्नं यज्ञहुन्दविबन्धदातु बृहत्पतिस्तनूदाभिबन्धो विस्मे देवा इहवादहिध्वा सप्तते अग्ने सवितः सप्तजिह्वा सप्तऋडकः सप्तदाभप्रियाणि सप्तगोत्राः सप्तदात्वा गजन्ति सप्तयोढीरापुनत्वा घृतेन पुनरोऽप्याविवर्जत् पुनरब्जहिवाहिजा पुनर्नप्पागि विद्वतः सकरय्याविवर्तत्वान् भेपिन्वत्वजाहुजा उक्तस्सदा विद्वदत्परे के दत्त आदित्या आज्यं जुषाडाभुजं जुके दत्तेन आदित्या आज्यं जुषाडाभुजं दुपुनभत्वाग अतिथिर्देवयोडहादित्या आज्यं जुषाडाभुजं दो ॐ दां दिस्सां दिः आजुरासा आस्ते सुप्रजातमासा आस्ते अजातवनस्यामासा आस्ते उत्तरां देवगज्यामासा आस्ते भूयागभिट्करणमासा आस्ते दिव्यं दामासा आस्ते विश्वं प्रियमासा आस्ते यतनेन कविषादा आस्ते ततस्यात्र वर्ध्यात् तदस्मै देवाराधन्धां तदग्निर्देवो देवेभ्यो वनते वयमग्नेर्मानुषाः इष्टं जपेदं जात् उभेतनोऽद्यापा पृथिवी अगुं गदस्वादाम् इह गतिर्भावत्वेदं जा नमो देवेभ्यः द्रुपदादिवेन्ममुजान् ॐ पराशक्ते च विद्महे जगज्जनन्यै च धीमहि तन्नः शक्तिः प्रचोदयात् उदर्यै धीमहि तन्नो श्रीकृष्णमारे प्रचोदयात् दयाखे विद्महे महातपाखे धीमहि तन्नो गौरी प्रचोदयात् मे सर्वस्य चित्ते सर्वमेव तेनाप्नोति सर्वं जगति पराशक्ति की जगदम्बा विश्वमाता की So we're going to start the Alankaram now, and then during the Alankaram, there will be our founder will give the information. Then we have the bhajan also after that. So and then we'll do the Alankara Darshanam. Then we will serve the lunch prasadam. We'll get started with our Dr. Wanga. No, you take one. Garland. Yes. Okay, good afternoon. That was a magnificent Dvajastambham and a magnificent function. Now I'll take you back to Himalayas a year and a half ago,
when mother said, you should come to me and invoke me and I'll give a gift to them, meaning all of you. She's going to give a gift. So I went there and the gift was herself is a gift. And it's very strange. There's a city called Agasthyamuni. Name of the city is Agasthyamuni. So I went there. It's a beautiful city, 100,000 people. And I visited there and I prayed, meditated. Then I was led to her temple. They referred to her as Devi Chandravadana. That's Mahamayi. Mahamayi or Mahamari, whatever way you want to call it. Both are same. She's primordial mother. She was the first one who ever existed, will always exist. There's no beginning or the end for her. And at that time she said, I'll come with you. I said, yes, always. You're always welcome. We have our mother, Divine Mother, but you're also welcome. So she gave me all the instruction, how to make her, what rituals to perform before she can be installed here. And we did everything the way she wanted. And result is this. We have a magnificent temple. Nothing like this exists. And the whole temple will be full of many, many deities. Nearly 30 of them. Some of them you would know. Many of them you would not know. But you will know them. They will be very dear to you and they will be deeply present in your life. So you will know them. And these are very powerful deity, very intense deities. And we will just build all around. All around you will see that. Just to give you an idea how precious this temple she is building. I just want you to know that she is building it. We just do the mechanical part. We don't even plan which deity to go where. She does all of it. So you know it's a very effective, very powerful temple because designed by her for you and me. And you know it's very special. And the way it happened, in a very special way, all the way 13 or 14,000 feet high in the Himalayas, and I never even knew there was a temple for her. And when I went there under her directions, I found her. It's a beautiful temple. And then there was another aspect of her called Gauri. You know, Gauri is mother, Divine Mother. And she said, you come to me and invoke me as Mahagauri. Gauri is famous for tapasya, Mahatapasya. No one can do tapasya like Mahagauri. Reason is the creation was done by her meditation, by her sacrifice. She wanted to create and she meditated intensely. How long? Probably thousands of years. And the result is all the trillion organism. Human is only one. There are many, many other species. So she created all of them for this universe. Different universes she would have made different. But our universe is all we know, and this is based on these organisms we see here. So she did that. That's why she is called Mahatapasvi. So we invoke her as Mahatapasvi. I had been to a few times to her place. It's a wonderful temple in Himalayas. It's not easy to get. Even last time when I went, they won't even let me go because of the big landslides. Because they have landslides there, so they don't let anyone go there because they're afraid they will be killed by the landslides. But I know when she tells me to come, I'll be fine. But I can't tell that to the army officers and police officers. They would not listen to that because they are afraid that I may die and there'll be a scandal. So I told them that if you let me or not, I will go because there are ways to get to that place, not road, other ways. So they knew. Then I had help from mother. She had instructed some very high level people to come and help me. And these are very, very high level humans. And they came and helped. And to make a long story short,
I made it during the time when it was prohibited. No one was allowed to go there because of this risk of that. But this is all part of sacrifice. To bring something of so precious nature, you have to make sacrifices. That's what brings. Ultimately, anything happens good, there has to be sacrifice. You look at all the other religions, they have sacrificed a lot. Islam, Christianity, they have died, many of them, thousands of them have died. Because that is meaningful. That brings the effect of that particular deity, whatever religion it belongs to. But ultimate bottom line, you have to make sacrifices. And she makes sure that everything needed for her, it's done. Everything needed for this temple, it's done. Look how precisely she made this Dwaja Stambham, Balipedam, Simhavahanam. Nothing is missed. We might have missed some, but she doesn't miss any because she's doing it for you. She's doing it for us. She's doing it for the world. This temple's purpose is world protection. Because she knows the world will be destroyed by the life form, either human or natural calamities, meteorites, all those, so many things around us. So she knows we needed help. So to that end, she made sure we had all the help needed. Every little thing needed, we have. That is the reason why this Dwaja Stambham is magnificent. It is done precisely the way she instructed. The height, the weight, and our Stabadi, he was prepared by her. How did she prepare him? She made me do a homa. Who would that be? Vishwakarma. Vishwakarma is heavenly architect. So she said, I will give you the mantra, you will invoke him, he will come to your home, to a homa. And we did a special homa here, not in this part, old temple. And Vishwakarma was there, and he was there, and the Stabadi came. And after the homa, he changed. He was not the same person anymore. He was a good Stabadi before. He was the best there, but he became better because he was given certain mystical information which he needed to construct this. And whatever he needed, she gave it to him. Now, the end of the story is a very rich man in Bombay, Ambani. One of his family members apparently had come to our temple and went back and told him, what a magnificent temple we have built. So he said, I'll give you the best land in Bombay, any amount of money. He's worth $20 billion. He's one of the richest men in the world. So his uncle, I think, came to our Stabadi and he said, this is what he authorized me. You choose the best land in Bombay and whatever budget is, let us know. We'll give you the money. He can afford it. This man has told him, no, we can't do that for you. And he didn't explain why. Just said, we can't do it. So naturally, Ambani's uncle is very angry. Wealthiest man comes and tells, we will give you everything. Build one for us like this. What is the problem? Why should that be impossible? He couldn't figure out. So he called Ambani and told him, he refuses. Then naturally he was also surprising why they would deny the money and land and everything. So I called him and asked him, why did you deny him? He said, doctor, you know, I cannot do that. I said, why would I know? He said, you would know, because you know the nature of this temple. It's built by divine. How can I, whoever I hire, can do it? I cannot afford to hire Vishwakarma. Vishwakarma is a heavenly architect. Money cannot tempt him. He would not come for money. He would come only for mother. If mother tells him, you help them to build it, he will build it. And he did. So I told him, I said, listen, be polite, be decent, explain to him why you cannot do that.
It's not that you won't. You cannot, because it will be a fake. It won't be the same. It has to be done by Vishwakarma in his own design, because he is a heavenly architect. Explain to them the whole story of this temple, how it started and where it is now here. Then he explained to him, then he calmed down. But the bottom line is, the most important part, there was a mantra she gave. And that is the mantra we used to invoke Vishwakarma. Now I can't even remember one bija of that mantra. I try very hard. How can a human mind forget all the bijas? I should remember at least one bija. There are so many bijas in that mantra. I cannot. It's total amnesia. It's removed. Then I realized that means this cannot be reproduced. Probably should not be reproduced. I don't know which is true, but it cannot be. Because no one knows. I don't know the mantra. So how can that be reproduced? So I realized her wish, don't make another one like this. This is the one which is protective for the world. And she will give whatever is needed for the world. And there's no need. And whoever does it can't do that anyway. Because Vishwakarma would not come for money or anything humans can provide. He is a heavenly body. Only Divine Mother can tell him. If she has a reason, she would tell him, make it for that group. And we are the Blessed One. Can you imagine? Have you ever thought of that? You are so special. She would invoke Vishwakarma to build her temple. It's not conceivable, is it? It's not possible to conceive. How can Divine have that kind of relationship? But many of you know, she's a personal goddess. She talks, she communicates, she chides, she plays, she does all of it. And there is sitting Bala Tirupura Sundari. When I come in, I look at her, I pray to her before I come in. Bala aspect is a very important aspect. She is a playful aspect of Lalita Tripura Sundari. Lalita Tripura Sundari is very firm. Bala aspect is very playful. She'll play with you. And here, that aspect is very intense. So when you come, look at her and pray to her, and she'll play with you. That gift humans are not given. And it's given. You take it for granted. You don't even know. So now I told you. So remember, Bala Tripura Sundari, she is there in front. So when you come in, you look at her and pray to her. Say her bija. She has her own bija. Aim, Kleem, Saum, Saum, Kleem, Aim. It's the three bijas for her. So invoke her. She'll be happy. That's a very strange, this. She wants you to coddle her, talk to her, react with her. Which place a deity would ask you to come and play with her? You go and beg her for 1,000 years before you are given an opportunity to react with her. It takes that long, many sacrifices. At the end, you break through this barrier, mind, body, intellect barrier, and you look up and you see the reality. Here, she has given it to you. Not only given it to you, she's given as a gift, and she's asking, let them know me, let them interact with me. Vashishta Maharishi asked for that. He asked Mother, can I play with you? Can I interact with you? Can I explore you? Can I experience you? All mothers, Maha Saraswati, Maha Kali, Mahalakshmi, all of them said, don't do that. Because if you do that, if I help you to do that, you won't exist as Vashishta. Rama is coming soon. You have to be here to teach him. You're going to be his teacher. This must have happened 30, 40, 50, 100,000 years ago. Probably a different yuga. So, this place is very special, very holy, very unique. You people, we are special. We have invoked her many, many lifetimes. And the result is this, the gift she has given to the mankind, not just for us. This is given to the mankind. But we are the first line, front line. We take it and give it to the universe. Universe, not just the world, universe itself. She's a universal mother. So these are all very mystical,
More I can't tell you because you won't believe it and it will be meaningless. It would not be human-like. So this much is enough to know this place is special, you people are special, and you have invoked it. Nothing is given to us unless we earn it. And we earned it, not one lifetime, 1,000 lifetimes. We must have lived and asked her, come into our life, and this time is dangerous time, protect the world. And she abided by our wish. The result is this. So when I see this Dwaja Sambham, I see the magnificent Dwaja Sambham, how precisely Balipidam, Simhavahanam, all the needed things she has given, and not the structure. Structure, anybody probably can make it if you have enough knowledge, enough money. But this is not the structure. It's a function. It's an active component of reality. It's not just structure. Structure, anybody can make it. So all this are very unusual, very unique. You and I are unique because she has come for the world, for protection, and she chose us to receive that grace and distribute to the world. Can you imagine how fortunate we are? Can you fathom that? You can't even fathom that. I can't fathom that. But it is real and it is here. One by one she does. She made the temple first, then she created an accident so that we can move and expand it. Otherwise, to get to this stage would have taken us 50 years. She didn't want us to wait. She knows world does not have the time. So she made it very drastically. She created an accident. The result is we expanded it. And then all these deities, 520 of them, came. So all these are myths. There's a lady in Chicago writing a book on our temple. And it will be an unbelievable book. She has completed few chapters, an American lady, but very wise person, spiritual person of Jewish descent. She's a professor at Loyola. Some of you probably know. Her name is Tracy Pinchman. How many of you know her? So none of you know her. She comes here periodically. So next time when you come, I'll introduce all of you to her so she can see her. Very wonderful lady in her 40s. Husband is an economist in Loyola and she is a professor. Both of them are professor. She's so touched. She's a doctor. She has been to India. She lived there for 5 years, learning Sanskrit, learning our culture. But she said what she sees here, she has never seen. I said you can't, because this is her. She is building it. You cannot see it any place. But it probably exists someplace, but we would not have the chance. But here we have the chance to see it. It's real. You are seeing it, but you're not seeing it after completion. Because the whole place will be full of deities. Very unique deities. Very protective, warrior type of deities. You need warriors to protect the world from this mess we have. And the whole place would be filled. Year and a half, maybe a year, but probably a year and a half. You'll get to see this because you're part of it. So enjoy it. Thank her kindness to come to us in this form. Because we are impure. That is a problem. We are impure beings. All beings are impure. The minute you're born, your purity is gone. That's the reason why the mind, body, intellect covers our knowledge. And we have to purify. And that takes 1,000 lifetimes to purify. And you have to know how to purify. You got to know the methodology and most importantly, the grace, the kindness. And we have it. So thank your stars. Thank the divine for choosing you and for giving us this, I call it lottery ticket. It's like a lottery ticket, all of us. She has given it to us. And you see the magnificent temple coming. You can fathom how it's going to be
once it's completed. All the deities, very unusually she planned it. And all of them will be here. Each one of you, your Ishta Devata would be here. To deserve this, have we done anything of significance? We must have, but we don't remember. It's not in this life. In many past life, you must have done. But the bottom line is, you are deserving of this magnificence, this kindness, and this generosity. So enjoy it and travel. Travel together. We are all travelers. Different level of evolution. I may be little ahead of you, or you may be little ahead of me. I don't know that. But we are all traveling, and we should help each other. And I'm given this gift where I'm forced to do things. Nobody forces me, but I'm given the opportunity to do that. Like when I go to Himalayas in a few weeks, I'm forced to do certain things. To do that, I have to have the information. She has to give me the information. She cannot withhold. Because I'm doing prayogam, not yoga. In yoga, you take care of your soul. You raised your soul intensity, vibration, and your known reality, and you united with the Almighty. That is yoga. Prayoga, you do a job. She has to choose you to do that job. In that case, she will give you everything. There's nothing she can withhold, because it is not for me. That is the reason why the place I do my prayogam, I don't even let anyone come. Nobody can come in that place. 40 years, it's only meant for that prayogam. It's given to mother, and I go there to sleep. That means I don't sleep in my home. That is a type of sacrifice, I guess. But they require it. If you want that ability to communicate with the divine, you have to sacrifice. You have to give up. Nothing is more important than her. And to me, it is. That's why I haven't even shown the yantra, except one person, the old priest who was here earlier, Swami Mama. He was the only one, because he was a pure soul. So he was deserving of seeing that. Nobody else, no other priest, no other human has seen it. And she said, no, do not show, do not reveal these secrets, because human being will hurt themselves. Do you know Varahi Ambika? She has 3 aspects. Lagu Varahi, Swapna Varahi, and Triskarani. Have you heard of Triskarani? Triskarani is one type of Varahi. Triskarani. She will give you the highest truths, then tell you, don't reveal it to the humanity, because they will hurt themselves. So I have all that, I can't even reveal that. Beautiful truths. They're fantastic. They are in so many areas, science, art, but I cannot reveal it. Then I analyze it. Then I see why she says that. Humans will hurt themselves. Somehow they'll hurt themselves, or others. So Triskarani is a very important aspect of Mother Varahi. She will give you the best, but she will tell you don't. And she's right. Because if you reveal that, the world will destroy itself. But it's very fascinating. That amount of information, that depth of science, it's impossible. Science doesn't even know it yet. As it evolves, the truth is being slowly revealed. So science understands. Ultimately, science will reveal it. But she's so wise. She says, do not reveal it. Humans will hurt themselves. So I cannot reveal it. So anyway, it's an interesting travel. You're part of it. Take advantage of it. Again, don't forget to sacrifice. Sacrifice is the most important. Give something. $1, $10, $100, $1,000, $1 million. Bhuvneshwari is sitting there with the husband. She's given $500,000 quietly. That is her privilege. I didn't give anything to her. I didn't even tell her. I never even asked her. I don't think I ever asked you,
money. I never even asked her. That's between her Atman and Paramatman. And that drama goes on between them. And they happen to be blessed. So I consider them as blessed souls. Intuitively, they give. Not because they have to, not because I ask. I'm so happy I didn't have to go and ask, because I don't like to ask. I feel it's not right to ask people. It's a strain, it's a stress. But that is stupidity in my part. Not knowing that is a sacrifice of this illusory world. Anything you give is illusory, meaning is money or wealth or something. And that is going to disappear. Anything which will disappear is not real. You are going to disappear, I'm going to disappear. So we are not real in that sense. But use that artificial, illusory money and get something permanent. Like a monopoly. You know the game Monopoly? You know the money we use there? This is like a real money is like a monopoly money. After 100 years you are gone, like, who was it who passed away? The Apple founder. He left almost $60 billion worth of Apple stocks when I passed away. Steve, forgot his last name. Steve Jobs, yeah, Steve Jobs. But when he passed away, there's no connection. Everything is gone. He doesn't even know he had it or he will have it. That is a dream. So our life is like that. It's going to go. Only thing we know for sure is we are going to disappear and we are illusory. We are not real. We're going to go. Why stick on to that? Use that. Use that money to get something of permanent. I call it long-term investment. Make some long-term investment. The only long-term investment you can make is spirituality, kindness, generosity, all the nice traits. That is real wealth. So become rich, but you have to give. You can't say, well, I have my son, my daughter, my family, I got to leave. You can leave some for them, but leave some who doesn't have it. Help someone who doesn't have it. So, you know the word, I'm my brother's keeper, meaning I responsible for anything living, not just human, anything living. If it has an Atman, anything has an Atman is divine, part of divine. So help anything you can. Same token, charity starts at home. Take care of your family, take care of your people. But don't forget to make long-term investment. There is no better long-term investment than this temple, because this purpose is to let people explore and experience divine. That is the mission of this temple. What better place you can get to do the charity? So do that, become rich. Now we are not rich. We are really poor. We try to save for our progeny, and it's okay to do certain degree, but not. But here we have some people, we have some donors, they given up to $500,000. Not because I asked. Dr. Thavaraja sitting and watching me, he knows. I never went and asked him, but he gave it. That's the right way to do. The divine in you would do it for you, make you make the proper investment, and you will reap the rewards. That is truly a long-term investment. Do you understand what I mean by long-term? It never leaves you. You never die. You carry it time after time. But anything else is short-term. 100 years maybe, may not be even 100 years. After that, there is no connection between you and that wealth. So how can that be true wealth? It cannot be. If it's temporary, disappears. But at the same token, one thing I should tell you, mother always tells me, I want my children to experience Bhoga Moksha. You see the term Bhoga and Moksha. They are oxymoronic. They don't go together. They cannot be together. Bhoga and Moksha. But so she says, I want them to enjoy. But still come to me. Enjoy that. That's why our Purushartha says Dharma, Artha, Kama, Moksha. It justifies everything. Kama, lust, it justifies. But do it for the right reason and don't hurt in the process.
It's a beautiful concept. Our religion, it's a beautiful religion. That's all Hinduism is. Dharma, Artha, Kama, Moksha. The divine lets you enjoy. The rishis lets you enjoy. The cosmic energies lets you enjoy. But don't hurt anyone. No violence. Don't cause violence to any life form, because that life form has mother in her. So don't cause violence to any life form. What a beautiful concept. And innately, we are nice, but we forget our nature, our true nature. And I think I am this, she thinks she is that. Then we forget. Then comes planets. They have ultimate control. When you go through a negative planet, your mind will change. And you will do things which normally you would not think of doing. But I know that. You cannot fight that, planets. They're very intense. They totally dominate you. They make you believe in things. They make you do things. Ultimately, you become a beast. That's why we have lion. See that? Beast. That symbol, mother symbol. She says, I have given you lion quality, but control it. Use it, but control it. Like Kartikeya does with all the asuras. He controlled them, defeated them, and used them as a vehicle. A peacock, all these vehicles Kartikeya uses, they're all asuras. And he's using them. That's what Mother says. Use all the asuras I had given, and for the right reason, for the world. For me, essentially, she is the one who is in everything. She's the only reality. Nothing else is real. It's all illusory. But she says, enjoy it. Travel in that world and have a bhoga moksha. No religion says that. They say no lust. But she says, have lust with intelligence, with kindness, with compassion. So if you use it in the proper way, it becomes passion, compassion, not a lust anymore. So she gives you all the intelligence needed. Use it. Thank you. Thank you, Doctor. That's wonderful information. Thank you. Now, we'll start the bhajan now, because it is auspicious, and then Tangapur has to have bhajan right after this Kumbhabhishekam. So we're going to have the kids and then bhajan. Then we'll open the screen. ரெண்டு லைன் பாடுவாங்க, ரெண்டே லைன். இந்த மாட்டு கூட லக்ஷ்மி ரெண்டு, just on the 2 lines on the day you sang. I requested you for the Mahamandala Abhishek. Okay. Okay. Yeah. I think she's 2 lines. Yes. Say something. Amma, I am your humble servant for all eternity. Please use me as your instrument to serve humanity, divinity, or whatever you would have of me. I will love you for all eternity. Thank you. Good. Very nice. Nice meaning. ஐந்து கரத்தனை ஆனை முகத்தனை இந்தின் இளம்பிறை போலும் எயிற்றனை நந்தி மகந்தனை ஞான கொழுந்தினை புந்தியில் வைத்தடி போற்றுகின்றேனே
புந்தியில் வைத்தடி போற்றுகின்றேனே. அருள் புரி ஐங்கரனே, அருள் புரி ஐங்கரனே, அருள் புரி ஐங்கரனே, மதம் பொழியும் யானை முகனே, கருணாகரனே, திருவருள் புரி ஐங்கரனே. இருள்மயமாம் புவி வாழ்வினிலே, இருள்மயமாம் புவி வாழ்வினிலே, உனதினையடி அல்லதொரு துணையறியேன், உனதினையடி அல்லதொரு துணையறியேன், திருவருள் புரி ஐங்கரனே. ஓங்கார ரூபா கணநாயகா, ஓங்கார ரூபா கணநாயகா, உமை மகிழ் மகனே விநாயகா, நீங்காதனதனென்றாலயத்திலே, நீங்காதனதனென்றாலயத்திலே, நீ என்றும் துணை நின்று இன்பம் தந்தே, திருவருள் புரி ஐங்கரனே, அருள் புரி ஐங்கரனே. ஒற்றை கொம்பனை பற்றி பாரதில் உள்ள தாமரை தித்திக்கும், பற்றும் நம் பணி வெற்றி பாதையில் பற்றும் நாள் வரை சித்திக்கும், தித்தித்தாலது சித்திக்கும், சித்தித்தாலது தித்திக்கும், சித்தித்தாலது தித்திக்கும், தித்தித்தாலது சித்திக்கும். சங்கர சங்கரி பங்கையர் கண்களில் மங்களம் பொழிந்திட வந்தானே, ஒற்றை கொம்பனை பற்றி பாரதில் உள்ள தாமரை தித்திக்கும், பற்றும் நம் பணி வெற்றி பாதையில் பற்றும் நாள் வரை சித்திக்கும். பக்தியுடன் பூவை போட்டால் பொன்னை தரும் தெய்வம், சக்தி மகன் கண்ணை கண்டால் தானே வரும் செல்வம். பக்தியுடன் பூவை போட்டால் பொன்னை தரும் தெய்வம், சக்தி மகன் கண்ணை கண்டால் தானே வரும் செல்வம். பெற்றவரை உலகமென்று சுற்றி வரும் பிள்ளைதான், பிள்ளைகளின் பாசமென்ன சொல்லித்தரும் எல்லைதான். பெற்றவரை உலகமென்று சுற்றி வரும் பிள்ளைதான், பிள்ளைகளின் பாசமென்ன சொல்லித்தரும் எல்லைதான். நம்பிய தம்பியை காத்தவனே, வள்ளலை வள்ளியில் சேர்த்தவனே, நம்பிய தம்பியை காத்தவனே, வள்ளலை வள்ளியில் சேர்த்தவனே. தும்பிக்கை ஒரு நம்பிக்கை என துன்பம் தீர்த்திடும் தூயவனே, ஐங்கரன் என்பவன் அற்புதம் செய்பவன் பொற்பதம் மின்னிட வந்தானே. ஒற்றை கொம்பனை பற்றி பாரதில் உள்ள தாமரை தித்திக்கும், பற்றும் நம் பணி வெற்றி பாதையில் பற்றும் நாள் வரை சித்திக்கும். ஒற்றை கொம்பனை பற்றி பாரதில் உள்ள தாமரை சித்திக்கும், பற்றும் நம் பணி வெற்றி பாதையில் பற்றும் நாள் வரை சித்திக்கும். ஏறுமயில் ஏறி விளையாடும்
முகம் ஒன்றே, ஈசருடன் ஞான மொழி பேசும் முகம் ஒன்றே, கூறுமடியார்கள் வினை தீர்க்கும் முகம் ஒன்றே, குன்றுடுவ வேல் வாங்கி நின்ற முகம் ஒன்றே, மாறுபட சூரரை வதைத்த முகம் ஒன்றே, வள்ளியை மனம் புணர வந்த முகம் ஒன்றே, ஆறுமுகமான பொருள் நீ அருள் வேண்டும், ஆதி அருணாச்சலம் அமர்ந்த பெருமாளே, ஆதி அருணாச்சலம் அமர்ந்த பெருமாளே. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. ஒரு படியேறிட முருகனவன் உயர்படியில் நம்மை ஏற்றிடுவான், மறுபடி மறுபடி மலையேற மலைக்கும்படி நம்மை மாற்றிடுவான். படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. நித்தமுமே திருப்புகழைப்படி நிலைத்த உறுதியை கொண்டபடி, உத்தமடியார் உரைத்தபடி உள்ளத்தில் முருகனை நினைத்தபடி. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. சர்க்கரை காவடி எடுத்தபடி சரவணன் பாடல்கள் தினமும் படி, சந்ததி மறுபடி தழைக்கும்படி சண்முகநாதன் அவனை படி. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. வள்ளி கணவன் அருளின்படி வாடாமல் பயிர் தழைக்கும்படி, அள்ளி தந்திடும் வள்ளல் படி அதனை முதலில் வாழ்வில் படி. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. செய்யும் தொழில்கள் சிறக்கும்படி சிந்தையில் முருகனை நினைத்தபடி, சேர்ந்தே தொழுவோம் முருகனடி சிறப்புகள் அருள்வான் நல்லபடி. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. அகத்தை கெடுக்கும் ஆசைப்படி அதனை முதலில் வாழ்வில் படி, புகழை கொடுத்து காக்கும்படி புண்ணிய பழனியின் திருப்படி. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. இயற்கை சீற்றங்கள் அழியும்படி இயல்பு வாழ்க்கை தொடரும்படி, சேர்ந்தே தொழுவோம் முருகனடி சிறப்புகள் அருள்வான் நல்லபடி. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. வேலனை நினைப்போர் என்னபடி வேண்டுவதெல்லாம் நல்லபடி, வேதனை தீர்க்கும் பழனிப்படி வெற்றியை காட்டும் பழனிப்படி. படியேறப்பா படியேறு பழனி மலையதன் படியேறு, படிப்படியாக நீ ஏறு பலபடியாக முன்னேறு. நினைக்காத நேரம் இல்லை வடிவேலனே, இங்கு எனக்காக யாரும் இல்லை சிவபாலனே.
நினைக்காத நேரமில்லை வடிவேலனே, இங்கு எனக்காக யாருமில்லை சிவபாலனே. உனை எண்ணி வாழ்ந்தேன் கந்தா, உந்தன் உணர்வாலே வளர்ந்தேன் முருகா. என்றென்றும் நான் மறவேன் உன்னருள் குமரா, என்றென்றும் நான் மறவேன் உன்னருள் குமரா, என்றும் உன்னருள் முருகா. நினைக்காத நேரமில்லை வடிவேலனே, இங்கு எனக்காக யாருமில்லை சிவபாலனே. பூத்து வரும் பூவிலெல்லாம் உன்முகம் கண்டேன், இங்கு புலர்ந்து வரும் காலையிலும் உன் எழில் கண்டேன். காற்று வரும் திசையிலெல்லாம் உன் குரல் கேட்டேன், அந்த கடலலையின் ஓசையிலும் உன் மொழி கேட்டேன். எங்கெங்கும் உன் முகம் கந்தா, இங்கு எல்லாமே உன் குரல் முருகா. என்றென்றும் நான் மறவேன் உன்னருள் குமரா, என்றென்றும் நான் மறவேன் உன்னருள் குமரா, என்றும் உன்னருள் முருகா. நினைக்காத நேரமில்லை வடிவேலனே, இங்கு எனக்காக யாருமில்லை சிவபாலனே. நினைக்காத நேரமில்லை வடிவேலனே, என்றும் என்னை காக்க வரவேண்டும் சிவபாலனே. என்றும் என்னை காக்க வரவேண்டும் சிவபாலனே. என்றும் என்னை காக்க வரவேண்டும் சிவபாலனே. अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं भजे. अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं भजे. श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचन्द्रं भजे. अच्युतं केशवं सत्यभामाधवं माधवं श्रीधरं राधिकाराधिकम् इन्दिरामुन्दितं चेतसा सुन्दरं देवकी नन्दनं नन्तजं सन्तते. பூழியர்கோன் வெப்பொழித்த புகழியர்கோன் கழல் போற்றி. ஆழிமிசை கல்மிதப்பில் அணைந்த பிரானடி போற்றி. வாழி திருநாவலூர் வந்தொண்டர் பதம் போற்றி. ஊழிமலை திருவாத ஊரர் திருத்தாள் போற்றி. திருத்தாள் போற்றி போற்றி. திருச்சிற்றம்பலம். தோடுடைய தூவெண் மதிசூடி தோடுடைய செவியன் விடையேறியோர் தூவெண் மதிசூடி காடுடைய சுடலை பொடி பூசியன் உள்ளம்
கவர்கள்வன் காடுடைய சுடலை பொடி பூசியன் உள்ளம் கவர்கள்வன் ஏடுடைய மலரா ஏடுடைய மலரான் முனை நாட்பணிந்தேத்த அருள் செய்த பீடுடைய பிரமாபுரமேவிய பெம்மான் இவனன்றே பீடுடைய பிரமாபுரமேவிய பெம்மான் இவனன்றே அருள் செய்த பெம்மான் இவனன்றே அருள் செய்த பெம்மான் இவனன்றே. திருச்சிற்றம்பலம். ஓம் நம சிவாய ஓம் ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் உன்னையன்றி வேறு தெய்வம் உள்ளம் எண்ணவில்லையே ஓசை கொண்ட தமிழினாலே பாடுவேன் உன் பிள்ளையே அன்னை பிள்ளை மழலையிலே அகம் குழைதல் போலவே அணிய வேண்டும் எனது சொல்லும் ஆதி வைத்தியநாதனே. தேசம் எங்கும் கோயில்கள் திறந்து வைத்த வாயில்கள் தேடும் அன்பர் யார்க்கும் இன்பம் கோடி நல்கும் மூர்த்திகள் பூஜை கொள்ளும் தேவர்கள் யாவையும் நின் கோலமே போற்றும் என்னை வாழ்விலே முன்னேற்று வைத்தியநாதனே. ஓதும் 4 வேதமும் உலாவு திங்கள் ஞாயிறும் உகந்த கந்த வேள்சடாயு உண்மையன்பின் ராமனும் பாத பூசை செய்யவே பலன் கொடுத்த ஈசனே பாதி கொண்ட தையலோடு வாழி வைத்தியநாதனே. ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம். ஆலகால நஞ்சை நீ அமிர்தமாய் அருந்தினாய் அடித்து வைத்த பன்றியின் இறைச்சியும் விரும்பினாய் பாலன் நஞ்சு தேடவோ பன்றி வேட்டையாடவோ படைத்த பாசு வைத்தருள் பராவும் வைத்தியநாதனே. ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய. வாத பித்த ஸ்லேட்டும் அம்பகைக்கு 100 நோய் குலம் மனித ராசி அருகில்லாத புதிய நோய் தினம் தினம் வேதனை வளர்ந்ததன்றி வென்றதோ மருத்துவம் மேலும் என்ன கூறுவேன் கண் பாரும் வைத்தியநாதனே. ஆயுர்வேதம் ஆங்கிலம் அமைந்த சித்த வைத்தியம் ஆன வேறு வகையிலும் அநேகமான பத்தியம் பாயும் நோயும் போனதோ பலித்து நன்மையானதோ பாவியேன் என் கூட்டத்தோடுன் பாரம் வைத்தியநாதனே. சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய. அங்கும் இங்கும் ஓடி என்ன அகலவில்லை நோய்களே ஆடி என்ன பாடி என்ன விலகவில்லை பேய்களே மங்கை பாகன் நீ இருக்க எங்கு செல்வோம் செய்களே மனமிறங்கி அருள் வழங்கு வாழி வைத்தியநாதனே.
கண்ணில்லாத குருடருக்கும் கண் கொடுக்கும் ஈசனே, காலில்லாத முடவருக்கும் கால் கொடுக்கும் போஜனே, எண்ணில்லாத நோயின் கூட்டம் இடமில்லாமல் ஓடவே என்னுள்ளே எழுந்தருள்வாய் அண்ணல் வைத்தியநாதனே. சிந்தையில் இருந்த நோய் செயல்களால் விளைந்த நோய், திசுக்கள் தோல் நரம்பெலும்பு குருதியில் செறிந்த நோய், எந்த நோயும் போக்குவாய் எதிர்வராமல் ஆக்குவாய் இசைந்த கந்த புரியிலே அமர்ந்த வைத்தியநாதனே. நாமரூப பேதமற்ற ஞான ஜோதி மூர்த்தியே, நாளும் உன்னை அன்பு செய்து பாடுகின்றேன் வாழ்த்தியே. சாமவேத கீதனே, சடாயும் போற்றும் பாதனே, தஞ்சம் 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 என்னை தாங்கு வைத்தியநாதனே. ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய. ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம். வஞ்சி சிவகாமவல்லி வாடாமலர் மங்கை வளர்பிள்ளையார் பட்டியிலே, மாத்தூரில் பெரிய நாயகி மாத சிவபுரந்தேவி வளரிரணி கோயில் தனிலே, மஞ்சளணியாவுடர் மலர் சூரக்குடி அதனில் வளர் வேலங்குடி காமாட்சி, மாயிலுப்ப குடியோட நேமத்தில் சௌந்தர நாயகியாய் ஒளிரும் மலரே. கொஞ்சுமெழிலையாற்றங்கொடி நித்திய கல்யாணி குவலயங்காக்கும் தலைவி, கூடுமெழில் வைரவன் கோயில் அமர் வடிவுடையார் குலமாதர் போற்றும் இறைவி, விஞ்சு புகழ் நகரத்தார் வியனொன்பது கோயிலில் கொஞ்சி வரும் சக்தி மயிலே, அஞ்செழுத்து நாயகனின் நெஞ்சு விட்டகலாத அன்னபூரணி ஆத்தா உமையே. ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம். ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம். எள்ளுப்பு மூக்கு எழில் குவலை பூக்கண்கள் இயல்பான அழகு வடிவம், இனிய முகம் தாமரை இரு செவிகள் செந்தாளை இறைவி நிறம் நல்ல பவளம், கள்ளிருக்கும் ரோஜா பூ கன்னங்கள் அல்லியில் கடைந்ததோர் இரண்டு கால்கள், கைகளும் விரல்களும் கனகாம்பரம் மல்லி கற்பக பூவின் தோள்கள், புல்லிருக்கும் வேளூர் பூவையுன் அங்கம் எல்லாம் பூக்களாய் மலர்ந்திருக்க, பூவுடல் கொண்டவளை வர்ணித்து பாமாலை பூமாலையோடு தந்தேன், வள்ளவளின் அருளாலே வரும் துயரை போக்கியொரு வரம் தந்து காக்க வருவாய், அம்மா வைத்தீஸ்வரன் கோயில் வளர்தையல் நாயகியே வளம் காண வைக்கும் உமையே. ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம். பால் கேட்டு அழுததோர் பிள்ளைக்கு சீர்காழி படித்துறையில் பால் கொடுத்தாய், பச்சை வெற்றிலை துப்பி கவிகால மேகத்தை பாட்டரசனாக்கி வைத்தாய், வேல் கேட்ட பிள்ளைக்கும் செந்தூரில் சமர் செய்ய விருப்பமுடன் வேல் கொடுத்தாய், விளையாடும் ஏழரை சனியோடு கிரகங்கள் விலகிடும் வழியமைத்தாய், நூல் கேட்ட ஞானத்தில் 100 கவி பாடும் என்னை நோக்கி நீ எது கொடுத்தாய், நொடி பொழுதில் என் வாழ்வில் படிப்படிய துயரங்கள் நுழைவதற்கேன் விடுத்தாய், வாழ்வாகி இனி எனது வரும் கால செல்வங்கள் வளம் காலமாக்க வருவாய்,
அம்மா வைத்தீஸ்வரன் கோயில் வளர்தையல் நாயகியே வளம் காண வைக்கும் உமையே. ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம். தாயென்று கேட்டவுடன் கொடுப்பதனால் தான் உன்னை தாயென்று சொல்லி வைத்தார். தலைமகனம் சந்நிதியில் கலைமகளின் அருளாலே தமிழ் பாடி வரங்கள் பெற்றார். சேயொன்று எதிரி நிலை கதறுவது கேட்காமல் செவி மூடி நிற்கலாமா? சிறு பிள்ளைகள் இருந்தாலும் மன்னித்து அருள் காட்டும் தேவி அவள் நீ அல்லவோ? ஆய கலையத்தனையும் அறிந்தவளை நோய் நொடிகள் அணுகவிடல் முறையாகுமா? அரியதொரு செல்வத்தை உரிய மகளேற்காமல் அனுதினமும் வாடலாமா? வாயுவென வேகமாய் வந்தனது குறை தீர்த்து மகிழ்ச்சியினை கொடுக்க வருவாய். அம்மா வைத்தீஸ்வரன் கோயில் வளர்தையல் நாயகியே வளம் காண வைக்கும் உமையே. ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம். தங்க நிகர் குணத்தோடு தைரியமும் தருகின்ற தமிழ் செல்வி போற்றி போற்றி. தரணியிலே புகழ் காண வரமளிக்கும் சுந்தரியம் தாமரை புமாது போற்றி. மங்கையர்க்கு மாலைகளும் மன்னவர்க்கு வேலைகளும் மகிழ்ந்தளிக்கும் அரசி போற்றி. அம்மா மாதரசி உண்ணாமலை அழகு சிவகாமி மங்கை மீனாட்சி போற்றி. பொங்கி வரும் துயரத்தை பொடியாக்க வரும் மன்ன பூரணி கல்யாணி போற்றி. யோகமுடன் வாழ்வு தரும் பூங்கொடியம் விசாலாட்சி புனித உமாதேவி போற்றி. மங்களங்கள் அத்தனையும் எங்களது வீடு வரை மாதரசி கூட்டி வருவாய். அம்மா வைத்தீஸ்வரன் கோயில் வளர்தையல் நாயகியே வளம் காண வைக்கும் உமையே. ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம் சக்தி ஓம். சுவாமியே சரணம் ஐயப்பா, ஹரிஹர சுதனே ஐயப்பா, ஹரஹருள் பாலனே ஐயப்பா, பரமதயாளனே ஐயப்பா, பாவன நாமனே ஐயப்பா, பம்பாதீரனே ஐயப்பா, பார்வதி பாலனே ஐயப்பா, அபயமென்றோர் கருள் ஐயப்பா, அடிமையும் நானே ஐயப்பா, சபரிகிரீஷனே ஐயப்பா, சத்குருநாதனே ஐயப்பா, கலியுக வரதனே ஐயப்பா, கருணாகரனே ஐயப்பா, நலம் பலம் தருவாய் ஐயப்பா, நான் உன்னை மறவேன் ஐயப்பா, சரணம் சரணம் ஐயப்பா, சுவாமியே சரணம் ஐயப்பா. வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட, வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட, வாளும் வேலும் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட, சுக்கு மாந்தடி சுழன்றாட வந்தான் கருப்பன் விளையாட, வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட, காலில் சலங்கை கலகலக்க கையில் வாளும் பளபளக்க, முறுக்கு மீசை துடி துடிக்க வந்தான் கருப்பன் விளையாட, வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட, பாலும் சோறும் கமகமக்க பள்ளையமிங்கே ஜொலி ஜொலிக்க,
பிள்ளைகள் நாங்கள் கொண்டாட வந்தான் கருப்பன் விளையாட வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறின் சந்தன கருப்பன் தானாட சங்கிலி கருப்பன்னுடனாட 18ஆம் படி கருப்பனுமே வந்தான் இங்கே விளையாட வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட முன்னோடியுமே ஓடி வர நொண்டியும் இங்கே ஆடி வர 18ஆம் படி கருப்பனுமே வந்தான் இங்கே விளையாட வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட கொரட்டி எனுமோராலயமாம் கூடியிருப்பவன் சாஸ்தாவாம் தங்கையும் அங்கே அருகிருக்க தரணியை காக்க வந்தவனாம் வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட வந்தான் கருப்பன் விளையாட வாளில் ஏறி நின்றாட பல்லாண்டு பல்லாண்டு பல்லாயிரத்தாண்டு பல கோடி நூறாயிரம் மல்லாண்டதிந்தோள் மணிவண்ணா உன் செவ்வடி செவ்வித் திருக்காப்பு அடியோமோடும் நின்னோடும் பிரிவின்றி 1000 பல்லாண்டு வடிவாய் நின்வல மார்பினில் வாழ்கின்ற மங்கையும் வல்லாண்டு வடிவார் சோதி வலத்துறையும் சுடராழியும் வல்லாண்டு படைப்போர் புக்கு முழங்கும் அப்பாஞ்ச சந்நியமும் வல்லாண்டே ஆரிரு தடந்தோள் வாழ்க அருமுகம் வாழ்க வெப்பை கூறுசை தனிவேல் வாழ்க குக்குடம் வாழ்க செவ்வேல் ஏரிய மங்கை வாழ்க யானை தன் அணங்கு வாழ்க மாறிலா வள்ளி வாழ்க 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 சீரடியாரெல்லாம். Give a big applause to Akila, Manav and Mehta, who did a wonderful job. They run the cultural committee here, but she sang very well today. Thank you, Akila. Now we are getting ready for opening the Alankaram. Just a couple of minutes. Om Shakti. निरंतर निरवधिक महालक्ष्मी परिपूर्ण कृपाकटाक्ष अनुग्रह प्रसाद श्री वाराही राजमारंगी भुवनेश्वरी महामेरु भुवनेश्वरी महामेरु श्रीचक्र स्वरूपिणी श्री पराशक्तियंबिका परिपूर्ण कृपाकटाक्ष अनुग्रह प्रसाद पराशक्तियंबिकायाः दिव्यचरणारविन्दयोगो पुष्पार्चनादिकं मध्यकरीष्वेवम् अरुणमणिभाङ्गं मक्निकेशं करण्डं डमरकं त्रिशूलं खड्गास्तं कपालम् अनलनगननागम् आसनं पद्मपीठम् अखिल भुवनमाता
शीतला देवी मीने शीतले त्वं जगन्माता शीतले त्वं जगत्पिता शीतले त्वं जगद्राक्षे शीतला देव्यै नमो नमः। ओम श्रीमते नमः। ओम श्रीललिताद्रवसुन्दर्यै नमः। ओम शिवशक्त्यै नमः। ओम शिवा ज्ञानशक्त्यै नमः। ओम मूलाधारकिलयागे नमः। ओम महाशक्त्यै नमः। ओम महासरस्वप्रदागे नमः। ओम महाकरुणादयागे नमः। ओम मङ्गलप्रदागे नमः। ओम मीनाक्षै नमः। ओम मोकनाशन्यै नमः। ओम कामाक्षै नमः। ओम कल्याण्यै नमः। ओम कलावत्यै नमः। ओम कविप्रियागे नमः। ओम कलारूपागे नमः। ओम कुलाङ्गनागे नमः। ओम कालरात्रे नमः। ओम कुट्टरोग अरागे नमः। ओम कलामालागे नमः। ओम कपालिप्रियदागिन्यै नमः। ओम भालागे नमः। ओम प्राणदारण्ये नमः। ओम भालनित्यागे समप्रदागे नमः। ओम बिन्दलयागे नमः। ओम बिन्दुरूपागे नमः। ओम ब्रह्मरूपिण्ये नमः। ओम हनदुर्गागे नमः। ओम वैष्णव्ये नमः। ओम विजयागे नमः। ओम वेदवेद्यागे नमः। ओम विद्यास्वरूपिण्ये नमः। ओम विद्याधरागे नमः। ओम विष्णुमय्यै नमः। ओम वेदमूर्ते नमः। ओम वेदसारागे नमः। ओम वाक्स्वरूपागे नमः। ओम विश्वसाक्षिण्ये नमः। विश्ववेद्यागे नमः। ओम विज्ञानरूपिण्ये नमः। ओम वागीश्वर्ये नमः। ओम वाग्विभूतदागिन्ये नमः। ओम वामाकप्रदागिन्ये नमः। ओम विष्णुमायागे नमः। ओम रक्षागर्गे नमः। ओम रमागे नमः। ओम रमणीयागे नमः। ओम रागेन्द्रवदनागे नमः। ओम राजराजसेवितागे नमः। ओम रमागे नमः। ओम राजराजेश्वर्ये नमः। ओम रक्षागर्गे नमः। ओम दाक्षागिन्ये नमः। ओम दारिद्र्यनाशन्ये नमः। ओम दक्कसमन्ये नमः। ओम देव्यै नमः। ओम दयाकारागे नमः। ओम दुर्गागे नमः। ओम दुष्टसमनागे नमः। ओम नन्दन्ये नमः। ओम नन्दिसुतागे नमः। ओम दक्षागे नमः। ओम दक्षिणामूर्तिरूपिण्ये नमः। ओम जगन्ते नमः। ओम जगत्प्रदागे नमः। ओम जगादेव्यै नमः। ओम जगत्प्रियागे नमः। ओम ज्ञानप्रियागे नमः। ओम ज्ञानविज्ञानकारिण्ये नमः। ओम ज्ञानेश्वर्ये नमः। ओम ज्ञानगम्यागे नमः। ओम अज्ञानदंशन्ये नमः। ओम ज्ञानरूपिण्ये नमः। ओम योगनित्यागे नमः। ओम यक्षसेवितागे नमः। ओम तपरेश्वर्गे नमः। ओम त्रिमूर्ते नमः। ओम तपस्विन्ये नमः। ओम सन्ध्यागे नमः। ओम सर्ववन्दितागे नमः। सत्यप्रसादन्ये नमः। अचिदानन्दरूपिण्ये नमः। ओम सन्ध्यागे नमः। ओम माणिक्यरत्नाभरणागे नमः। ओम मयूरकेजरण्ये नमः। मलयाजलवादेशागे नमः। ओम स्वरूपिण्ये नमः। सामगानप्रियागे नमः। ओम सर्वमङ्गलदागिन्ये नमः। ओम सर्वशत्रुनिवारण्ये नमः। सदाशिवमनोहर्गे नमः। ओम सर्वज्ञागे नमः। सर्वशक्तिरूपिण्ये नमः। शङ्करवल्लभागे नमः। शिवङ्कर्गे नमः। सर्वाण्ये नमः। कालरूपिण्ये नमः। श्रीचक्रमध्यस्थागे नमः। विद्याधनवे नमः। वन्दधनवे नमः। महायोगलक्ष्मी नमः। राजलक्ष्मी नमः। महालक्ष्मी नमः। ओम सरस्वती नमः। उर्मिष्ठशिवात्मिकागे नमः। कात्यागिन्ये नमः। दुर्गादेव्यै नमः। महिषासुरमर्दिन्ये नमः। ललिताद्रवसुन्दर्यै नमः। श्रीवाराग्यै नमः। श्रीराजमातङ्गे नमः। श्रीभुवनेश्वर्गे नमः। श्रीचक्रस्वरूपिणे श्रीपराशक्त्यम्बिकागे नमो नमः। नानाविधपरिमलपत्रपुष्पार्चनानि समर्पयामि। धूपं दशाङ्गं कुङ्कलं धूपं सुगन्धं च मनोहरम् आग्रेयः सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिगृह्यतां धूपमाक्रापयामि उद्देहेब्दत्पजातभेदो अभग्नन्नरतिं मम अशोकस्य मज्ञमावकजीवनं च दिशो दश मानविकंसेज्जातभेदो कामस्वं पुरुषं जगते अभिपृथग्न अगिगेष्यामः परिपादया दिवं नृटयामि भोर्भवस्वः पराशक्तिपरमेश्वरीम्बिकायै नमः। महामारिगम्बिकायै नमः। श्रीवारागी राजमातङ्गी भुवनेश्वर्यै नमः। विशेषराजभोगं महानैवेद्यं निवेदयामि आचमनीयं समर्पयामि पूकीप्रथमायुक्तं नाकवल्लीधर्नितं कर्पूरचूर्णसंयुक्तं ताम्बूलं प्रतिगृह्यतां परमेश्वर्यम्बिकायै नमः। परमेश्वर्यै नमः। फलवर्गविशेषान् निवेदयामि ताम्बूलान् समर्पयामि समस्तोपचारपूजान् समर्पयामि। ओम गणाम्बिकायै विद्महे महादेवायै धीमहि तन्नो गौरी प्रचोदयात् पराशक्ति च विद्महे जगज्जनन्यै च धीमहि तन्नः शक्ति प्रचोदयात्।
पराशक्ति की, जगदम्बा विश्वमाता की। ओम ओम शक्तिये, ओम ओम शक्तिये, ओम ओम शक्तिये, काटे अंगे काटो। ओम ओम शक्तिये, आदि पराशक्तिये। ओम सप्रदसभां मे गोभाय ये जसव्याः सभासदः तानिन्द्रिकावदकुरु सर्वभागिरुपासता अखे बुद्रिकबन्धर्मे गोभाय यवटिहत्ते ऋचाविदुः ऋजस्साबादिगजोहुंषे दागत्तेरमृदा सदा अग्निर्न पातु कृत्तिकाः नक्षत्रं देवमिन्द्रियम् इतवासां विचक्षणम् अभिरासञ्जुगोदरा यस्य पान्तिरत्मको यस्य केतवः यस्येवाविद्वा भुवनानि सर्वाः सकर्तिकाभिरभिधं वसानः अग्निर्नो देवस्तु पिते ददातु प्रजापते रोहिणी वेदु पत्नीः विस्तरो भाभुवते चित्रबाणुः सा नो यज्ञस्तसु पिते ददातु यथा जीवेव शरदः समीराः रोगिणी दें वितगा पुरस्तात् विद्वा भूतानि प्रतिबोधमाना प्रजापतिहं हविषा वर्धयन्ति प्रख्याते बाधामुपख्यातु यज्ञं सौभो राजा मृगशीर्षेदहागन् शिवन्नक्षत्रं मृगपस्य दावा आप्याय बाढो बहृता जनेषु प्रेतप्रजां यजमाने ददातु यत्ते नक्षत्रं मृगशीर्षमस्ति प्रियगं राजं प्रियतमं प्रियाणाः तस्मै ते स्वभगभिटाभिजेभा सन्नकेद्यपते सञ्चतुष्पदे आर्द्रगा रुद्रप्रतमानहेति श्रेष्ठो देवाढां पतिषज्ञानाः नक्षत्रपत्यघभिटाभिदेभा मानप्रजागं वेरुषो भोतभीरानिम् यति रुद्रस्य परिणोपुनर्तु आर्द्रा नक्षत्रं जुडदाहुं भविर्नः प्रपञ्चमानोदरिधानि विस्वाहा अपागतकं सन्नुदधापराधिं पुनर्नो धें व्यतिदित्पुडोदो पुनर्वतो न पुनरेताहां यज्ञं पुनर्नो देवा अभिगं तु सर्वे पुनः पुनर्मोघविडा गजामः एवान धें व्यतिदितनर्वा विश्वस्य भद्रे जगदप्रतिष्ठा पुनर्वतो घविडा वर्तयन्ति प्रख्याते बाधामुपख्याति यज्ञं उपेदुपातः बृहस्पतिप्रथमं जायमानः शिष्यं नक्षत्रमपि सम्बभूव श्रेष्ठो देवाढां मृतदासु जिष्णुः दिशो सर्वा अभयं नो अस्तु शिष्यः पुरस्तादुतमद्युतो नः बृहस्पतिर्नः परिपातु पश्चात् पाते धां तेषो अभयं गुणदां सुमेर्यत्यपतिहस्याभा इदकं दर्पेभ्यो अभिनस्तु चिट्टम् आश्लेषा केषापटिहं जितेतः ये अन्तरिक्षं प्रतिपेक्षन्ते तेन सर्पासोऽहभागभिट्टाः ये रोचने सूर्यस्यापि सर्पाः येति बन्धेपे मनुसञ्चरन्ति येषा वा श्रेषा अटिहन्ति काभम् तेभ्यः सर्पेभ्यो बधुमज्जुहोमि उपहूताप्यतरो ये बगादो मनोजपसः सुकृतः सुकृत्याः तेनो नक्षत्रे होमागभिट्टाः सुताविन्यज्ञं प्रगतं जुषन्ता ये अग्निधत्ता येनग्निदत्ताः ये भल्लोकं पितरः क्षिहन्ति यागच्च विद्मगानभुजनप्रभिद्मा महातु यज्ञहं सुकृतं जुषन्ता गभाम्बति पल्गुणेनापसिद्धम् तर्यमं वरुणमित्रचारो तन्वाभजकं सरितारकं सनीनां जीवाजीवं तमुपसम्पदेभा ये धेमा विद्वा भुवनानि सञ्चिता यत्र देवा अनुसंज्ञं जुदेतः अर्यमा राजा चरत्तुरित्मान् फल्गुणेनापिटपोरो रमेदे
श्रेष्ठो देवानां भगवो बगासि तन्वापि त्वपल्कणे तस्सवित्ताद् आत्माभ्यं क्षत्रवचनगुं सुवीर्यं गोपतस्तपसुपतन्नुदेहा भगोपदाता भगगिप्रधाता भगो देवी पल्गुणीराभिवेद महत्रेत्रं पदभङ्गमेव यत्र देवे सदबाधं वदेव आयादु देवस्य पितोपयाधो हिरण्यकेन तुकुधारदेढ मगडहत्तकं सुभगं विद्मनाघसं प्रगच्छन्धं प्रभुरिं पुण्यमच्च हस्तप्रगच्छत्वमृतं वसीयः दक्षिणेन प्रतिगर्भे भगेन दादारभद्यसुभितापितेय यो नो अस्तागप्रतिपादयज्ञं त्वट्टा नक्षत्रमभ्ये सिट्टा तुभगं दतिं युपतिकिं रोजबाधां वेदिकन्नमृतां मर्त्यागच्छ रूपाणि विहिन्दं भुवनानि विद्वाः तन्नत्वट्टासु चित्राभिजट्टां तन्नक्षत्रं भूरिदा अस्तु भक्यं तन्नो प्रजां भीरपतिहुं दनोतु गोविन्दो अस्ते स्तवनस्तु यज्ञं वायुर्नक्षत्रमभ्येति नित्याः दिग्वजङ्गोपिटभोरोरुबाणः सुमेरिकं भुवनाभातिरिस्वाहा अपच्छेदाहं ऋतुधापराधीः तन्नो भागित्वनित्या दृढोतु तन्नक्षत्रं भूरिदा अस्तु भक्यं तन्नो देवासो अनुजानन्तु गाभं यथा तरेवतु निधानि विश्वा दूरवत्वच्छत्रमोह्यं तु भीदाः तदिन्द्राग्ने गुणधां तत्पिशाके तन्नो देवा अनुबतं तु यज्ञं पश्चात् पुरस्तादभयं नो अस्तु नक्षत्राढापति भद्रे पिशाके श्रेष्ठाविन्द्राग्ने भुवनस्य गोभो विषोढच्छत्रो अपपातबाधो अभक्षुदन्नुदधापराधिं पूर्णापच्छातुत पूर्णा पुरस्ताद् उन्मध्यदप्पोड्डभासेति गाया यस्याहां देवा आयुधं वसन्तः उत्तमेनागहिकपातहिन्दां पृथ्वी सुवर्चा युवतिः सजोडाः पूर्णभात्तु जगात्तो भवानाम् आप्याह्यन्ते तुरिधानि विद्वाः उरुन्दुगां यजमानाः यज्ञम् ॐ पूर्णाहुतिमुत्तमां जुहोति सर्वं वै पूर्णाहुतिः सर्वमेवाप्नोति अतो इयं वै पूर्णाहुतिः अस्यामेव प्रतिष्ठति पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते हिरण्यपात्रं वदोः पूर्णं ददाति मतव्योऽसानीति एकता ब्रह्मण उपहरति एकदैव यजमानः युस्तेजो दधाति पराशक्ति की जगदम्बा विश्वमाता की उद्दीप्यस्य जातवेदो भक्तं धरिर्हिं बबा वसो गच्छ भक्ष्यमावह जीवनं जतिसो दिशा मानो ह्यं चेज्जातवेदो गावत्तं पुरुषं जगद अभिप्रदग्नहागत्रिगाभा परिपादया ॐ राज्यं द्रवर्ति संहितं मन्निरायोजितं वया गृहाणमङ्गलं दीपं त्रैलोक्यतिमिरापहं पराशक्ति की जगदम्बा विश्वमाता की யோப்பாம் புஷ்பம் சாம்பரமா சாம்பரம் எடுத்து கொடுங்க ஓம் ராஜாதிராஜாய பிரசக்ய சாகினி मनोभयं वैः श्रवणाय कुर्महे समे काभान् कामकाभाय मह्यं कामेश्वरो वैः श्रवणो ददातु कुबेराय वै श्रवणाय महाराजाय नमः योपां पुष्पं वेद पुष्पवान् प्रजावाहान् वसुमान् भवति चन्द्रमा वा अपां पुष्पं पुष्पवान् प्रजावाहान् वसुमान् भवति एवं वेद योपाभागतनं वेद आगतनवान् भवति अग्निर्वा अपाभागतनम् आगतनवान् भवति यो अग्नेरागतनं वेद आगतनवान् भवति आपो वा अग्नेरागतनम् आगतनवान् भवति एवं वेद योपाभागतनं वेद आगतनवान् भवति वायुर्वा अपाभागतनम् आगतनवान् भवति यो वायोरागतनं वेद आगतनवान् भवति आपो वै वायोरागतनम्
आयतनवान् भवति एवं वेद योपामागतनं वेद आगतनवान् भवति असौ वै तपन्नपामागतनम् आगतनवान् भवति यो मुष्यतपतः आगतनं वेद आगतनवान् भवति आपो वा अमुष्यतपतः आगतनम् आगतनवान् भवति एवं वेद योपाभागतनं वेद आगतनवान् भवति चन्द्रमा वा अपाभागतनम् आगतनवान् भवति यच्चन्द्रमतः आगतनं वेद आगतनवान् भवति आपो वै चन्द्रमतः आगतनम् आगतनवान् भवति एवं वेद योपाभागतनं वेद आगतनवान् भवति नक्षत्राणि वा अपाभागतनम् आगतनवान् भवति यो नक्षत्राणाभागतनं वेद आगतनवान् भवति आपो वै नक्षत्राणाभागतनम् आगतनवान् भवति एवं वेद योपाभागतनं वेद आगतनवान् भवति पर्जन्यो वा अपाभागतनम् आगतनवान् भवति यः पर्जन्यस्यागतनं वेद आगतनवान् भवति आपो वै पर्जन्यस्यागतनम् आगतनवान् भवति एवं वेद योपाभागतनं वेद आगतनवान् भवति संवत्सरो वा अपाभागतनम् आगतनवान् भवति यः संवत्सरस्यागतनं वेद आगतनवान् भवति आपो वै संवत्सरस्यागतनम् आगतनवान् भवति एवं वेद यो उत्सुनाभं प्रतिष्ठितां वेद प्रत्येपतिष्ठति राजाधिराजाय प्रसंज्ञसाहिनेः नमो वयं वै श्रवणाय कुर्महे समे कामान् कामकामाय मह्यम् कामेश्वरो वै श्रवणो ददातु कुबेराय वै श्रवणाय महाराजाय नमः ॐ तद्ब्रह्मा ॐ तद्वायुः ॐ तदात्मा ॐ तत्सत्यम् ॐ तत्सर्वम् ॐ तत्पुरोर्नमः अन्तःशरतिबोधेषु गुहायां विश्वमूर्तिषु त्वं यज्ञस्त्वं वषट्कारस्त्वमिन्द्रस्त्वगुं रुद्रस्त्वं विष्णुस्त्वं ब्रह्म त्वं प्रजापतिः त्वं तदाप आपो ज्योतिरसोऽमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्सुभरो यो मेधायोस्सर प्रोक्तो भेदां देय प्रतिष्ठितः तस्य प्रगतिलीनस्य जगत्परस्य महेश्वरः गौरी विभागसलिलानिरक्षत्येकपदे द्विपदे सा चतुष्पदे अष्टापदे नवपदे बभूवत् सहस्राक्षरा परमे व्योमन् श्रीवारागे राजमाधङ्गे भुवनेश्वरी महामेरु श्रीचक्रस्वरूपिणी रेणुका देवी सहिताय पराशक्तियम्बिकागे नमो नमः मण्डलाभिषेकपूर्तिने विशेष वेदोक्तमन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि। चेटी भवन निखिल काटी कदम भवन वाटी शुनागी पटली कोटी रचारुतर कोटी मणि किरण कोटी करण चिदपद पाटी रगंधि कुच छाटी कवित्व परि पाटी मगा दिवसुता कोटी कुलादरिक दाढ़ी बुदार मुख वीटीर सेन तनुताम द्राविड़ वेद प्रिय द्राविड़ वेद उदार्य திருச்சிற்றம்பலம். கலையாத கல்வியும் குறையாத வயதும் ஓர் கவடு வாராத நட்பும்
கன்றாத வளமையும் குன்றாத இளமையும் கழுப்பிணியிலாத உடலும் சலியாத மனமும் அன்பகலாத மனைவியும் தவறாத சந்தானமும் தாழாத கீர்த்தியும் மாறாத வார்த்தையும் தடைகள் வாராத கொடையும் தொலையாத நிதியமும் கோணாத கோளுமொரு துன்பமில்லாத வாழ்வும் துய்யனின் பாதத்தில் அன்பும் உதவி பெரிய தொண்டரொடு கூட்டு தந்தாய் அளையாழி அரிதுயிலுமாயனது தங்கையே ஆதி கடவுரின் வாழ்வே அமுதீசர் ஒரு பாகம் அகலாத சுகபாணி அருள்வாமி அபிராமியே அலையாழி அரிதுயிலுமாயனது தங்கையே மதுராபுரியின் வாழ்வே சொக்கேசர் ஒரு பாகம் அகலாத சுகபாணி அருள்வாமி மீனாட்சியே. திருச்சிற்றம்பலம். द्वैपायन प्रभृति सापायुध त्रिदिव सोपान धूलि चरण पापापहस्वमनु जापानुलीन जन तापापनोद निपुणा नीपालयासुरभि धूपालकाधुरित कूपादुदञ्चयुतुमाम् रूपाधिकाशिखरि भूपालवंश्यमणि दीपायिता भगवती देवी देवत्वे देवतासार्वभौमे ऋक् यजुस्साम अथर्वणवेदम् अवतारय. ओम अग्निमीले पुरोहितं यज्ञस्य देवभृत्युजम् ओदारं रत्रदाधाभं संगच्छत्तं संवादत्तं संभवपडागं द्विजानता देवाभागं यथा पूर्वे संजानाना उपासते सबाडो मन्त्रः समितिः समानी साभानं मनः सखचित्तमेषा सबानं मन्त्रमभिमन्त्रकेतः समानेन वो हविषा जुहोमि. ओम इषेत्वोर्जेत्वा भाजपस्तो भाजपस्तो देवोपस्य पिता प्रार्पयतु श्रेष्ठतमाय कर्मणे सुकञ्चत सुखगुं सुकञ्च मे च सुखगुं सुखं च मे सुखमिति सुखं च मे च मे सगडगुं सगडं मे च मे सगडं मे सगडगुं सगडं मे सगडं च सगडं मे सगडं च सगडं च सगडं मे सगडं च सगडं मे सगडं च सगडं च सगडगुं सगडं च मे च सगडगुं सगडं च मे च मे सूटा सूटा मे च मे सूटा मे सूषा च सूषा मे सूषा च सूषा च सूषा सूषा च मे सूषा सूषा च मे सूषेति सुषा समे मे च मे सुतिनगं सुतिनं मे च मे सुतिनं मे सुतिनगं सुतिनं मे सुतिनं च सुतिनं मे सुतिनं च सुतिनं च सुतिनगं सुतिनं च मे च सुतिनगं सुतिनं च मे सुतिनमिति सुतिनं च मे च मे महिति मे. ॐ अग्नायाहि विद्ये गृहाणो अव्यदातये निहोदासस्य बर्हिषि. ॐ हाव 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 सेतून्तरा सेतूंस्तरा सेतूंस्तरा दुस्तराणे
दुस्तराणे दुस्तराणे दानेन दानं दानेन दानं दानेन दानं हाउ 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 अगमत्पि प्रजमतारुदास्य हाउ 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 सेतुं स्तरा सेतुं स्तरा सेतुं स्तरा दुस्तराणे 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 अक्रोधेन क्रोधम् अक्रोधेन क्रोधम् अक्रोधेन क्रोधम् हाउ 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 ओम हाउ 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 पूर्वं देवस्य अमृतस्य नाभाय हाउ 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 सेतुं तरा सेतुं तरा सेतुं तरा दुस्तराय दुस्तराय सुस्तराय श्रद्धया श्रद्धा श्रद्धया श्रद्धा श्रद्धया श्रद्धा हाउ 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 यो मा दधाति सगिते मम हाउ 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 सेतुं स्तरा सेतुं स्तरा सेतुं स्तरा दुस्तराणे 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 सत्यां सत्यानानृतं सत्येनानृतं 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 हाउ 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 अगमन्नमन्नमदं तमा हाउ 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 एषा गतिः एषा गतिः एषा गतिः तेथा वृथं एथा वृथं एथा वृथं स्वर्गच्च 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 ज्योतिर्गच्छ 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 ॐ सेतून्तस्ता तेदून्तीत्वा चातुना ॐ सन्नो देवीरविट्टयः भवन्तु पीतयेः सह्योरविस्रबन्धुनः हरिः ओम् ஓம் சென்றால் குடையாம் இருந்தா சிம்பாசனமாம் நின்றா மரவடிகாம் மேகடலுள் என்றும் மனையா மனைவிளக்காம் பூம்பட்டாம் புனுகுமலையாம் திருவாக்கரபு சென்றால் குடையாம் இருந்தால் சிம்மாசனமாம் நின்றால் மரவடிகாம் மேகடலுள் என்றும் மலையாம் மணிவிளக்காம் பூம்பட்டாம் புனுகுமலையாம் திருவாக்கரபு வாராய் வருவாய் வருவின் மாயாய் மாயாமூர்த்தியாய் ஆரா அமுதாய் அடிகேனாகி அகமே தித்திப்பாய் தீரா வினைகள் தீர என்னையாண்டாய் திருக்குடந்தை பூராம் உனக்கால் பட்டும் அடிகேன் இன்னும் உழல்வேனோ வாராய் வருவாய் வருவின் மாயா மாயாமூர்த்தியாய் ஆரா அமுதாய் அடிகேனாகி அகமே தித்திப்பாய் தீரா வினைகள் தீர என்னை ஆண்டாய் திருக்குடந்தை பூரா உனக்கால் பட்டும் அடிகேன் இன்னும் உழல்வேனோ தாதித்திருளா ஐ ஆனந்தவல்லி அமிர்த கனதலி ஆதிசக்தி பராயி ஞானி ஞானஸ்வரூபி நளின பரிமளி நாத ஓங்கார ரூபி யோகி யோகாசனஸ்த புவன வசிகரி சௌந்தரி ஐம் நமஸ்தே தேவ்யா யஸ்ய மஹோத்சவே
सेवर्थमगच्छतां गुरूणां यदि पादरजतां राज्ञां प्रभूणां नृणाम् अस्मत्पुरनिवासिनां प्रतिवचः कर्तुं समुत्साहिनाम् आशीर्वादमहं करोमि दृढां स ब्रह्मकुशक्वयं स्वस्ति प्रजाभ्यः परिपालयन्तां न्यायेन मार्गेण महीषाः ओ भूसुरेभ्यः सोमस्ति नित्यं लोकाः समस्ताः सुखिनो भवन्तु। काले वर्षपर्जन्य पृथिवी सस्यशालिनी द्वैषवयं क्षोभृतः भूसुरासन्दर्व्याः अस्याः देवदेव्याः अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्ड नायिक्याः सकलपरिवारसहितायाः वाम ज्येष्ठ रौद्री काली कलविकरणी बलविकरणी बलप्रमदिनी सर्वभूतध्वनि मनोन्मनादि महाशक्ति युक्ताः ब्राह्मी माहेश्वरी कौमारी शङ्खिनी वैष्णवी वाराही इंद्राणी चामुण्डाय इति सप्तमातृस्वरूपायाः श्री पराशक्ति अंबिकायाः अनुष्ठीयमान विशेष त्रिपक्ष यजनपूजा यथोक्तं भूयादि भवन्तः महान्तः अनुगृह्णन्तु। अनुष्ठितेऽस्मिन् कर्मणि मंत्रलोपे तंत्रलोपे क्रियालोपे द्रव्यलोपे काललोपे नियमलोपे श्रद्धालोपे सद्यपि सर्वं यथोक्तं यथा शास्त्रानुष्ठितं साङ्गं सगुणम् अविकलम् अच्छिद्रं सुखदं सुकरं तत्तद्देवता प्रीतिकरं भूयाय भवन्तु महान्तो निगृह्णन्तु। मुहूर्तज्ञापेक्षया नवांश द्वादशांश त्रिंशांश अहोरावसात् दिवाकर सुधाकर महीसुत शशीसुत गुरुवर भृगुसुत शनिश्चर स नक्षत्रादि देवताः सततम् एकादशस्थानफलदाः सुखदाः सुपदाः इति भूयाय भवन्तु महान्तो निगृह्णन्तु। अस्याः देवदेव्याः अनुग्रहेण धर्रासु दुर्लभ सुरादिनायक चिराभिवंचित मुरारी मानित मराळ वाहन दुराप मुनिजन निरागता गुण निरागक्षम पराग सच्चसि पराग पूरित सराग कुंकुम भरानुरंचित वराध्य चंदन वरादि चर्चित निरामयोज्य विराजितातुल चारु पिंगल मूर्तिका पूरी मंगल मूर्तिकश्च भूयादिवन्तः महान्तो अनुगृह्णन्तु। अस्याः देव्याः भक्तजनानां मन्दिरम् इदं मन्दिरं नित्यनटदिन्दिरं निष्कुटनटदिन्दिरं निर्मलरुचितचन्द्रं नित्योत्सवसुन्दरं नन्दत्पुरन्दरं बन्धुजनबन्धुरञ्च भूयादिभवन्तु महान्तो अनुगृह्णन्तु। अस्य विशेषवैभवस्य आगतानाम् असक्ततायाम् असक्तया अनागतानां कार्यघटनानां कार्यनिर्वाहकानां सर्वेषाञ्च श्री महादेवी महाकृपया सर्वानुकूलसिद्धिः भूया भवन्तु महान्तो अनुगृह्णन्तु। अस्य विशेष आलय कुम्भाभिषेक आलय निर्माणित आलय उन्नतोन्नतोत्सव विशेष पूजा कुम्भाभिषेकात् परम् अनुष्ठीयमान त्रिपक्ष यजनपूजा यथोक्तं भूयाय भवन्तु महान्तो अनुगृह्णन्तु। अस्य आलयस्य विशेष प्रधानस्थानभागः सुभगोत्रोद्भवः रोहिणी नक्षत्रे वृषभरासु जातः श्री कृष्णकुमार नाम्न्याः अस्य सहायकृत हस्तनक्षत्रे कन्यारासु जातस्य नागप्पन् नामस्य अस्य सहोदर सर्वेषाञ्च सहकुटुम्बानां सर्वाभीष्टसिद्धिः त्रिदिनम् आगच्छ सर्वे भक्तजनाः ग्रहणम् अनन्त कल्याणगुणाप्तिः आनन्द सुधारसाप्तिः इष्टपूर्तिः ईशनत्री निवृत्तिः उत्कृष्टशक्तिः ऊर्जित विपकार बुद्धिः एणाङ्गदर्शद्भक्तिः ऐश्वर्याष्टसिद्धिः अंबिकापति प्रसादसिद्धिः भूयाय भवन्तु महान्तो अनुगृह्णन्तु। सर्वे जनस्किनो भवन्तु समस्त तन्मङ्गलानि सन्तु। अयं धर्मः उत्तरोत्तरं सेवनं सर्वं श्री महादेव पादार्पण
वित्तमस्तु यो वेदां ब्रह्मणो वेद तस्मै ब्रह्मज ब्रह्मा च आयुष्कीर्तिं प्रजां ददुः. நீங்க என்ன சொல்ல போயில இல்லை மங்கள ஸ்லோகம் சொல்லிட்டுமா மங்கள ஸ்லோகம் சொல்லிடுவாங்க மங்களம் சஸ்வதம்பு மங்களம் சந்திரசேகர மங்களம் மே லலாட்டாட்சோ மங்களம் சோமசுந்தர மங்களம் பார்வதி கௌரி மங்களம் பரமேஸ்வரி மங்களம் லலிதா தேவி மங்களம் மீனலோச்சனா சர்வஸ்யாப்தே சர்வஸ்யஜிப்தே சர்வமேவ தேனாப்னோதி சர்வம் ஜெயதி. ஓம் ஆத்மன்னாத்மன்னித்யாபந்திரயதா தஸ்மை பஞ்சபகும் ஹோத பிரத்யசృణோத स पञ्चहोतो भवति पञ्चहोतो हवैनाभैतः तं वा एतं पञ्चहोतकं सन्दं पञ्चहोतेत्याजष्ठते परोक्षेण परोक्षप्रियागभगिदेवाः तमब्रवीत् त्वं वै भेदे तिट्टगुं होत प्रत्यस्त्रौषीः त्वकैडाडाज्ञातार्हति तस्मान्नुकैडागच्छतरुहोतार्हित्याजष्ठते तस्मात् त्रोटुपुत्राणागुं मृत्यदवः नेदिष्टो हृद्यदवः नेदिष्टो ब्रह्मणो भवति हेभुं वेद आत्मने नमः. ओं नमो व्रातपतके नमो गणपतके नमः प्रपदपतके नमस्ते स्तुलम्बोदराय एकदन्ताय विग्रहविनाशिने सुपदुतागित्रीवरदमूर्तये नमो नमः. ब्रह्मज्ञानं प्रथमं पुरस्ताद्वितीयभूतस्सृजो वेनः वः समुद्रिका उपमा अस्तविट्टा सदस्तयो निबतस्य विमः. ओम ओम तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्. ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्. ईशानः सर्वविद्यानाम् ईश्वरः सर्वभूतानां ब्रह्माधिपतिः ब्रह्मणोऽधिपतिः ब्रह्मा शिवो मे सदाशिवो வெள்ளி தங்கம் அதிலே இருக்கா. परमं पदं सुखोदर्गे धीमहि तन्नो श्रीकृष्णपारे प्रचोदयात्. व्यासम्भाविटललाटकं हिरण्यकुण्डलं वन्दे कुमारं पुष्करस्रजं विद्महे शक्तिहस्ताय धीमहि तन्नो प्रचोदयात्. यतीमहि तन्नो देवसी प्रचोदयात्. प्रचोदयात्. दीनात्रपरित्राणपरायणे सर्वस्यार्तिहरे देवी नारायणि नमोऽस्तुते. पराशक्ति की जगदम्बा विश्वमाता की जय. Devotees, please be seated. Just 1 minute. Okay. So, our founder, we like to thank our Tangapadar Mama who came here, did a wonderful Kumbhabhishekam and then Mahamandala Abhishekam. We like to thank him first. Okay. So, this is the Arom Yogave Rudrasya Bhagavan Yasta Brahma Bhurbhavasvastasmi Vainamo Namasisham Jalapatam Visvaruposi. Arom Yogave Rudrasya Bhagavan Yasta Vishnu Bhurbhavasvastasmi Vainamo Namasisham Jalapatam Visvaruposi. Arom Yogave Rudrasya Bhagavan यश्च विनायको भूर्भुवस्वस्तस्मै वै नमो नमः शीर्षं जनपदों विश्वरूपोऽसि. हरों योगवे रुद्रस्य भगवान्
यस्कंदो भूर्भुवस्सुवस्तस्मै वै नमो नमस्तेषं जनपदो विश्वरूपोऽसि हरों योगवीर्द्रस्य भगवान् याचो मा भूर्भुवस्सुवस्तस्मै वै नमो नमस्तेषं जनपदो विश्वरूपोऽसि महादेवी समस्तदेवताभ्यो नमः वन्दे श्री वृषभाद्रिशयननिलयं वन्दे गरुडासनं वन्दे श्री राजपूजिताङ्घ्रि कमलं वन्दे प्रसन्नाननं वन्दे आश्रित भक्त इष्टवरदं वन्दे रिपुध्वंसिनं वन्दे श्री अलमेलु मंगरमणं वन्दे हरिं विघ्नं समस्तदेवाभ्यो नमः सकलकल्याणमूर्तिनां समस्तऋषिणं सर्वापराधसिद्धिं समस्ताब्जवरान् सिद्धिः सर्वमङ्गलावाप्तिः सर्वस्याप्तिः सर्वसिद्धिः सर्वमेव तेन This is the all the energized mother's coin, and then silver coin and gold plated coins are being kept from Kumbhabhishekam time frame through the Mahamandala Abhishekam to give it for all the sponsors. That's what he prayed, asked us to do, and he prayed for it, and he's given it to our Yajaman. Now we will distribute to all the major sponsors now. Rest of them we will ship it, okay? So I think. Together. வாங்க நீங்க சில்வர் கிஷனுக்கு வாங்கிருங்க. தேங்க்யூ. Quick. Mr. Chandran, get me. Vanga Chandran. Chandran, we can see it or not? We are all the hosts. Yes. Okay. Yes. So. I don't think you should get that. You are the host. Mrs. Reena Singh. Yes. Thank you. Mother blessing. Okay. All right. Rest we'll distribute after. இவங்களுக்கு ஷால் கொடுங்க. Give a big applause to him. He came all the way, 97 years old. He came to make sure, and he never prays for himself. He prays only for the devotees. Mother's Grace 100th birthday we celebrate. Okay. With the Krishna Mama says that with the Mother's grace, we will celebrate his 100th birthday in our temple in front of Mother. Okay, give a beer. All stand up and give a big applause to our Tanga Mama. We are all blessed to have him. He came for our 2015 Rajagopuram Kumbhabhishekam. Now he came for our main temple Kumbhabhishekam and Mandala Abhishekam. So he's our Asthana priest, guidance for all the priests. Okay, give a big thank you. Appreciate it. Did you take? Yes. Sorry to ask you to wait for 2 minutes. Okay, sorry. This is the final day. I need to make sure I thank everybody before I let them go. Okay. So just 2 minutes. Sit down. Thank you. our பையனுக்கு ஒரு கண்ணன் அவர் பையனுக்கு ஒரு ஷால். Tangapattar's son, okay, Umabadi Pattar. He's a professional engineering person. He is in Chicago, but he does the priest job also because by tradition. He has been here for 30 years, huh? Yeah, yes. 30 years.
I'm a priest. Blessed to be here. So now we like to thank our priest, Kannan Mama. Mama. Kannan Mama. இதை கொடுங்க. கவர் கொடுங்க. சரி நீ ஏதாவது சொல்லி. You say. Thank you, Mama. Kannan Mama's biggest asset is the best cook. He makes he makes most delicious food. Most of the food he eat is made by him. He's a priest, but he makes food too. Thank you. Thanks. And next is Krishnasamy Mama. You won't see him for the next couple months. He's going back to India to get his daughters married. Okay. Next is Varadu Mama. Varadu Mama. Thank you. Varadu Varadu grew up nicely. I've known him how long? How many years? 11 years I've known him. Each year I see him growing up. No, you know what I mean? Growing up. No. He has to grow up. No, spiritually and evolution-wise, he's getting bigger, and he'll be a wonderful priest for the next 50, 60 years. Thank you. And the next is our Shilpis, Mani. Vanga. Ellaru vanga. Madi. Shilpis. They did a wonderful job. They helped us a lot. Thank you. Thank you very much. Are you all very happy? You're all happy? Thank you. They'll be here at least for a year. It'll take that long to complete Mother's work. So you'll see them for the next year. They're wonderful people. Thank you. And the certificate எடுத்து கொடுத்துருங்க. கண்ணன் அந்த brown bag, அந்த மேல உள்ள bag. அது ஓபன் பண்ணுங்க. They all get wonderful certificate in recognition of their exemplary work as a Shilpi for the construction of main Sannidhanams of the temple and dedicated service for the Mahakumbhabhishekam function held from August 22nd to August 28th. Thank you all. All the Shilpis, every committee uses them, right? Thank them, okay? So. But he will be here. He would not leave, right? He'll become a permanent employee here. He does many things, including driving. So. Thank you. Anand. Anand also similar thing. He's a okay. Yeah, he's a multitask man. He does everything. Thank you. Okay. Madhi and Murthy, they are also wonderful people who've done a great job. Okay. So, Tamras is their mama. That's the senior most person. Okay. Tamras mama. Okay. Thank you. Doctor, Akila. Today's bhajan program, obviously she did a solve for everybody who did the cultural program. No, you did wonderful. I watched you. Bhajan today. So Wonderful job you did. We enjoyed you. So now finally, without this person, we don't have this place to play, do all the
functions and enjoy the Mother's Grace. So we like to thank Dr. Kumar. We want to give him a... Dr. Thavaraja and Bhuvaneshwari had given more than $500,000 for the temple. And more than that, he makes me happier because he's the only one who's older than me. By 10 days. Okay. Now we would like to thank all the volunteers who helped all the time. Give a big applause to all the volunteers. And today's Annapurnas are our temple Annapurnas. Give a big applause to our temple Annapurnas. What about, that's a temple Annapurna. Come. She has fed us all for the past 20 years, right? 25 years. You're not that old? Okay. All right. Now, I think... after all these years, she's terminated. She's fired. Because we have a professional now from India, the best restaurant chain. That person would come here next month. It's called A to B. You heard of A to B? He would be the one who would do it. He'll make very good food. He makes the best food in India. And he will be coming here next month with Ms. Ranganathan. When he comes, she's out. We appreciate you. Don't worry. There's a lot of Annapurnis. That's what I'm saying. Okay. All of you. Okay. I think we are good. Okay. So this, you officially say the whole thing is concluded now. But I should thank Nagapan. He did a wonderful, he did a wonderful job. I mean, he did a masterful arrangement for the entire function. You know, it takes a lot of work. I can't begin to explain to you. It's multiple areas. You got to put up with many people. He does, including me, right? I'm not hard to put up with. Yeah, I'm easy to put up with. But it's hard work. But what you get in return is so phenomenal. I can't begin to explain to you how much he gets. I know that. There's Vikram standing there. You should recognize him. Come. Vikram was very instrumental in we completing this within the short period of time, because we are looking for money. We needed about $4 million. It takes time to arrange for it, and it costs a lot of money to get commitment. While we are struggling, he quietly went to the bank, his bank, and put all his assets worth about $4 million, because we needed $4 million. So he gave it to the bank and told them, you keep this, this is a security. So if I don't pay it, he is in trouble. He's in big, but he didn't even think of it. Without me, I didn't ask. My problem is I don't ask anyone, because it's between you and her. I'm of no consequence, so I don't ask. But voluntarily, by himself, he went and did it. That is not called for. That's not normal. But he gets a lot out of it, because that's between him and her. So he did that for Mother, not for me, not for us. He did it for her. It's a pure love between him and her. And I know how hard he worked, how many years he worked to accumulate the wealth. So Mother will give him much more wealth now. And we will pay it back and relieve him of his obligations. Thank you. That's our obligation. Thank you, Vikram. Let's give one more time big round of applause.
He's very concerned about me because I just retired. I don't have any income anymore. And he felt very bad. He said, I have to do something for you. I said, no, I'm healthy and I'll find some job or something I will find and make it up. But the fact he felt empathetic, compassionate, that I don't have a job, I don't have any income. It is true, but mother would give whatever I need, she would give. At least food, I know I can have it anytime I want here. So that was very sweet of him. Thank you. Thank you, Doctor. So, thank you for everybody. So, finally, we went through the Kumbhabhishekam and Mahamandala Abhishekam is now officially, all the programs are successfully with the Mother's grace, concluding with the grace. Give a big applause to everybody. Okay, thank you.